أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه، ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم، فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا، فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا، فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض، والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك، سبحانك فقنا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. ما شاء الله. بارك الله فيك. الله كما ذلك لكم يزال السماوات وأهل البيت يا رب العالمين. قال تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس إلى آخر الآيات. Waislamu ngarimwambiao ni kheri zidogo mweka ngwaveni. Leo shenda, hunu Ulaya, ngapvo na mingo. Sha hunu Ulaya, yaka ngaramba, ezo ngozinga zendo havu, ndusi shakaliswa, ndiso hulwa naho, kalidjafa ivo haora. Una mikeza kheri, yaremo kwa watu. Aruzikeze baraka za djana, ikawa haina minu wingi. Wale mwanza utubia Mwenyezi Mungu. Na sifari jezi na bingo amba, mwanga zijamba ka e udjuo. Ne udiwaza, au udjuo ne weshelezio. Asi mwezi mtukufu. Itso kwa lazimu mdrume, aisheleze mdrumshe, mdrumshe, aisheleze mdrume. Ye mwana aisheleze mbaba au mzazi. Amwana wasanga sishenda ngelingwa. Naredjeredje le botsi, henye, naralema, natubie baba wangu. Natubie wangu, lefunta ze ndjema, ndaafu, nyi tukufu, nde. Madawa ba, mubashara ngasi ngonje, alme tafsiri. Kanga roneserana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badjo nufaisha, insha Allah. Ujize kamili kwezi. Singa ronesa kwa watu namu, anzi mndru ngena za hula, na za hunwa, zontsi peka tuzirumia, ngena mdrumshe ya mwandzao, ya mlola, ya djomdjiviza, aziyo mtsangani wa ina, za Mungu kafanya. Alhamdulillah. Shamba kimbidzima kundishawa aze ndrongo zinu zontsi pia. Mamba innamal a'malu binniyat. Apvanu pvanu radu subu wengo kabisa. Apvanu rafanya tu. Apvanu rafanya tu. Wale zila daraja zontsi sawa harumwa swala. Ngapvo mndru ikao woyi, yateni yaka ngamswalio mndru yahafa, nihondane ne malipvwa ya mndru yaswalio mndru yahafa. Awenda zaza wanazioni wa usuli mafhumu al-mukhalafa. Enye pvanu yafa ndami yandjo mswalio mndru, tsidjo swaliwa ndjo swaliwa. Eni ngapvo mndru afanyiwa ndro, katsina uka lazimishiwa yandzo fanyiwa zo pvahe, nge unike bahati. Au nge hali riko amba rizwenda, muna jalelo ndo wa Islamu wa ndo fanye kama. Karenda mubashara harumwa e aya. Mwenyezi Mungu wambia mtrume, neka wambia mtrume ya Mungu yashilezije. Inu wanazioni wahamba ذكر الخاص بإرادة العام. Ngudjo ukusudia mndru mdzima, na apvo nde ndeya piya lilo mndru alitiniye niya. Ngorongozo mndru, sango mrongozo. صلوا على النبي. Wewe kule hakika ni kibino duri shayi, kono fikiri nga rulo. Mkebe mdzima utso handiliwa ta ile siku ndio. Ngwakandzizi unga amba لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, halafu ngwabaki na hofu. Almuradi nguyo bwana. وإذا أخذ الله, na ndio mdua zizo basi, inshallah. Ngwahifadhi, ngudjorihifadhi tsena, inshallah. Nyi mlo ule kadi ya dhuri ya mdru dunia. Siri zo emi lido, ngamdja amani, ngasi makini. وإذا أخذ الله, eshelea wakati kaondo Mwenyezi Mungu yarenga, ميثاق الذين أوتوا الكتاب. Miadi nene Mayahudi no Wanaswara. Enamna kanda inu, ngwapare mtrume wahao. Sha kadja pare Mayahudi piya, no Wanaswara piya wadjo wende. Iyo Mungu kadja pare kufanya heli. Sha irongoze mtrume ya waharongozo, ekabila. ميثاق الذين أوتوا الكتاب. Hadja kafanya haki, neno wandru ikao, wanikiwa, ishi. Wanu wandru wandziwa kuni Mungu. Mwenyezi Mungu akaonesa mitihani. Tanga wanu wanu za kiakili, yani kwa lazima mndru arende. Eka wishiya mndru, soma namna zindji. Mndru tsaha elimu, ana we fundi wewe, ni fundi wewe, ana wewe. Sha eka wishiya mndru mtsazi wa shioni, siku itso nda pvala shiyo, apvo kadjaka mwema. Halafu harumwa mitrume 124, piya wende hunu. Ndo ni siku nde iyo ndzima. Ende iyo ya peuswa. Yakaubiriliwa, ramasiu, ramtsana, ili yeleke mbapvi usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo maana. Basi mitrume wao, enamna wataabisha Mwenyezi Mungu. Kadhalika wandru wake. Wandru kwa ujahili. Na miongoni mwa dawa yao nkuu, iso ndo paro isa, mana isa isa. Isa isa aje mtrume aja alawa sallallahu alaihi wasallam. Amba اللهم فاشهد. He Mungu, izo wanamba piya tsifanya. Abu Samzi wono. Amwendo hunu, hafu. Sha katsina deni, nena mno. Harumwa ulemengu. Halafu, emitrume wanu wadja, Mwenyezi Mungu awanike miadi. Kayewe. Wandru wenda hata watunga ndrabo, wakaze mitrume wanda, angalia. Wandru wana Kurani akaonesa. Angalia Nabii Allah Ibrahim, وركن الخليل أبي الأنبياء. Ibrahim azalwa, aza Isaka. Nga Isaka, akoza Yakubu. Ya baba, akoza Endi, ya wenda mwe ya Kiyahudi nga ndiso ngiya baba. Basi wasubuti wende watunga ndrabo, wamba hata Ibrahima waye aka Myahudi, nane ni wasofanya, nane Ibrahima kana wasofanya. Ngwaka uhana izo. Amba ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Kadja pawo. Wo mtrume akauza mitrume, ye kadja pawo ka Myahudi. ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Yelipvo ha Mungu ndo. Al-Hanif ndiye anyongo ha utsina ivero. حنيفا مسلما. Amma le kalima la musliman, le dini ya Mungu randzi Adamu hudja, bana le kalima la muslim ndilo. Bana muslim ndiye anyenye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo ndilo. Baada yapvo udjo paro Mayahudi, udjo paro Naswara, udjo paro Hawariyina, udjo paro ashabu Rasulillah, haina mndru. Sha le kalima la muslim. حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. Idhan le kalima la muslim, ngalilawao harumwa kalima la salam. Le kalima la salam, la paix. Na baadaye la paix tsena ngonyenyekeo upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ibrahim alayhi salam. Yenda tamgwa djaka, hama ngwangano na mabani, astaghfirullah alazim. Ngwambe ka ها أنتم حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم أم تقولون ما لا تعلمون. Pvanu pvanga ngamshindaniao ndrongoo mzidjuwao. Ngapvo izo mtsodjuwa hata ngwendo mzishindanie. Entsu Ibrahima aka nyi mkanda wa Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adjaanlie wanu wanu wontsi pia, hata wadje wawaswili ze daraja zinu. Ngapvo ka wema, mendele pia ushiya pvanu pva ze aya zo kaulunga pvanu. إذا أخذ الله, eshelea bo Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Esa Mwenyezi Mungu yarenge ميثاق الذين أوتوا الكتاب, ye miadi yaho Mayahudi no Wanaswara. Ye miadi ndayi ndayinu. لتبيننه للناس. Ngamnikao ye Taurati, ngamnikao ye Injili. She jukumu yahanyu, ndo idhimbiya wandru. Mwasomo wandru ezilo ndani, wazidjuwe. ولا تكتمونه, mtsizihe ndrongoo zilo pvwanu. Haina shalo wa Mungu, lazima shivenguliwa, ezivuli zahe. Ende mana kwa harumwa al-ahkamu shar'iyya, eka hukumu kedja honda wandru waidjuwa, wo kwadjuna mzwahiyo. Ando, apvana redjea mefika. Al-ahkamu shar'iyya. Wandru mathalan, wapvire mndru wasilimisha. Sha kwadjika pvungu kwara, ngwayalawa masiku na mtsana, wende wata wazaya, hata wadjuhu. Yapvo ntsu wandru hambiwa kapvungu kaliwa, ndo no haramu wao. Mana lazima pvake bala, la yanda lazima zinu ngozi lazima wawafingira, ndo wadjuwe. Mndru karemwa hizo atsodjuwa, mndru remwa sha hizo yadjuwa. Ngani moshe rubisha Mwenyezi Mungu alifanya hato. الحمد لله رب العالمين. Ba Mungu harandza, sisi katsina wakesa besha na mahudja, sisi wa Komori, nando. Omashina nga kinya, ni wala koso. Na inga buda kwa tungana. Ipo zina mafafu. Ondo na mbaba, na mzazi, ni adole mwana, ra mwanamme, ra mwanamshe, ro wana, ro wadjibu, rezilemo. Walele sawa zi hongwa ja, hata, hata. Wala mwe ubaza, na mbabi masai, wao hata. Yapvo windji wawo watakwadja dua kahula. Eseleza kitu aparo bila paro. Timizi ka uswala malo tengo la dua. Kade zindji si utramba wa tabisho. Wewe jamda ndo fanya ménage. Mandroko zo kuni urongo zawo. Yapvo kutwishiya uwo nde wili, balani mino. Kazinga kaka bodinika unu kaduru kwe kamufana. Amu kusondera uja kusunji, kusunjiko. Tena ka unona baba ka hukumu. Wandru kwana mzi wa hiyo mpaka ngwaiduwao. Isilamu nde hule, epvanu paro zitsa, aba inge kabuzi hule. Automatique basi. Automatique basi. Eka ubaki basi, yapvo izo laanu Mwenyezi Mungu sisi zaozo. Ame kahila, no kaya, ukwe. Haro kwa wandru wasi wako fanya zina Madina. Halafu mtrume hamba ke wazo, jamba wale Mayahudi. Mtrume hamba maswahaba kawo amandasi. Inga mwadjuwa wa, inga mwadjuwa. Na mara ni watu, inga ni watu. Inga mfanya zi twabia mbi zinu. Ama, mabala mwisho shanu, Taurat. Eka mnafanya zina, mndru hafu. Ama lala. Sipvo, mi si zizunguswa nongi, sasa zile za pano kwa goma tu. Wala ba ndo wengi wa fudu. Mtrume hamba ngena mdege shila, mdege shila. Warenge shila shila. Inga Davidi, ngapvo ila ya, ndani ya pvili, shezi yontsi. Basi ola imamu wawo hakazesha ya upvanu pvali yokaye ufulwa mawe. Yatsilwa afu. Bango, e hukumu ngiyo pvanu. Kadjusoma. Ngale pvala hata sena hali hapva pvanu. Ma. Inge kusesha wono. Mbayi, wana zona ngaliya, mba so kusesha, wala kusesha. E hukumu ngiyo pvala ka ufulwa. Ufulwa. Mana yaka unamdza Mungu, yo nde ile asisiza mtrume, wana mtrume wamba wala, awa pvakana Davida. Wala, Nabi Allah Musa, ndiye wambia. Na sisi pvatru, tsi rumwani Mungu, nimwambia ni hukumu ya ndzima, ya hukumu ya zina, arrajmu, wafuliwa mawe. Ikazina ni shahidi ndo zina loko. Kadjaka lola, kadjaka lolwa, kadjaka lazimishwa angu, kadjaka, na kuzi aka, ano silama kwa ndo angalia, unika mndru nafasi zindji. Udjo amini ka mndru ya uwa. Hau yarema mndru ya hafa, yeka tsusono asa ila. No, no. Shema na sodula kula, ndo kaka zina tufarenda ivo. Mtsulo labda kara isa nge karibu no udja. Ana udja kodja fungele buku la ya. Mana iyo mpaka uke wanu warumiao al-ahkamu shar'iyya. Montsi, inga bo wanazioni wao wadjuwa ze ndrongoo izo. Mbili, ye ntsi ngiaminio ka hukumu ngiyo lazima ikaye. Ndraru, engwadjuwa ko silamu ko noti mundo mpaka waredjei ivo. Nne, engwa ono wandru wasome elimu iyo yofanya. No, no. Mi tsika kuliya te sharia Madina. Tsika katwa, tsika kuliya te sharia, kuliya te sharia. Hunu, eka mndru asomo elimu djizo za djijwa, au docteur, ile elimu ketsutosha. E urudi tsena hadunzwa wandru wakodi wode, yado one heli zendao. De namna tozisa mle mahakama tu. Mazambi, e kutolea hukumu ile ilo Komori ilo mahala pia na moyo haramu. Mtrume amba haina mndru ya sisi, ya nyili ya mwana nyadimu mshanga zao panga djao. Ye ulaaniwa ni Mwenyezi Mungu. Mana katsudjwesa shetwani ile djo mlao mononi, adjo. Basi otsuona pvala ina mna roha nele puchari lilo dingoni. Sina bondo to, subutu msendele pvalo djengoni. Pvanenge shikawala ni tsulo ka haramu kadhalika. Ushilo wisho. Lo subuti. Subhanallah. Na wandru sawa la kosho nonde shungu wa tashi shindji shingande. Ngashi tangwele pesi linu, na wana munga bo mndru mshe na wana. Subhanallah. Yeka shipana sonji ya unjo kwa sonzi mama na wontsi. Arukana mina mndru hatsi mndru nazi. Islam kamwe. Yemini. Afurende mahala, ngada mlomo, ona mndru bayi, na nono akalite ngalo hunu. Eka wadja mdjeni, wandza mwone seze ndrongoo pia zilo dahuniha. Kazi sede ndjema, mndru asome Kur'ani, wabesha kena ishiliwa, kena ishiliwa. No, no. Oh. Mashallah, bali mwana sede ndjema, mashallah. Kesede mindwadji ya ukumbi, ya utsidji, ni mbali kwa tsone tsone. Halafu mba ilo rehele la hula, ndjalo djuwa ni mndru oneze wala, mana ila sina Omar. Mana Saidina Omar padunga nena mtrume wende pvahanu halafu mtrume wamba kauzise bwana wo yalanda. Ana mndru amba sila mahala fulani, na nanga fulani, na nanga fulani, na nanga fulani. Mtrume kauzise Saidina Omar ye matso hata. Wala mndru wendza. Wala mndru wendza, mndru harumwa sira. Ana mbange, izo watsodjuwa ngwatsukandze kezo kazidjuwa. Namba bali mwana na mkaze matso, muwe. Namba mbuko nifunize le dzitso, mtrume amba she dzitso biya mtrume iyo. Wadufuniziza wale matso, wala mtrume dukufuniza wale matso. Iyo twabiya za wandru mbovu. Basi, mtrume amba bali mwana na mkaze matso haku, ula harumwa ne makafiri yadjadjo mahala nilio. Ile ni mana na haka wangala katwandisi zemba biyo. Nakujana? Basi. Ayi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ekaya, wakati sisi yarinika, zinafasi zinu Mtrume alayhi swalatu wassalam, haka Madina, ambeze na mwezini, almuradi wandru wala, ya hukumu ila itekeleziwa, iyo Mtrume yahamba, mana ndo angalia ya hukumu ila, ngiyo harumwa Qur'an, ndeli ndiyo harumwa Taurati ne Injili. Pvanu dzima wa Mungu ukena uketsa iyo, izo ndrongoo kora wa minyo pia. Sha ngapvo ahkam. Zila Mungu yanamiza, yazamba, yeye waye ndukozi hauwa, yeye waye ndukozi vunguza. Mfano, ngapvo ndrongoo zindji zaka haramu, zidja zihalalishiwa wakati wa Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Ngapvo baadhwi ya ndrongoo wandru watsoka udjenda djau, zatsukana hukumu, zadja zaharamishiwa wakati wa Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Basi, wala wanamziwa, amani ya kinakanamba, zila wamba zila kazidjakubaliwa, na wala rikana ndisa randzi, eka ngawo mahala, baada pvo ngapvo khilafu. No tsi kinyume asili. Sha ngapvo hindru, ikao iki hadithi, iki Qur'an. Ngwendo wamba ndrongoo hau Mtrume. Hadisi si aya tsena, amba zindzi tsirendwa tsena. Eba leza handaliza ndapvo, akaudjazwa yishe, hau ngiyo dje. Apvo esa iyo yo hangaliwe ya mwiso ndo iko uruhilwa. Ndaila ya mwiso, mana apvo ya mwiso, ikaudja ihakikisha. Mfano, ndrongoo kawaida. E kibla sa ila, ado wandru wado pva uso, Baitul Maqdis. Ono Jerusalem. Mtrume hende Madina. Uswali nena, ufungo nena. Ema mkatanga mwana Mtrume. Sha waridhi kamwe ke kibla ya Mtrume ikao hao. Kangoro, ye uswali upande wa haki. Entsungu ya mabia ka hauwa, ba usilo swala iho. Amba we uyenga, ato hatu katwanza huone meshi ni ukonye. Au mpondzi wa lembele. Le suala, enge akausha iho mdjongia pia. Yekele tuparuka. Sha lazima wakena sababu yo ndo lembelea. Baada mezi 16 djau, eno wanazioni wa hadithi wamba, Mtrume swallallahu alaihi wasallam, sina wongwa yamba nuswa, قد نرى تقلب وجهك في السماء. Ngaronao namna mtsingo usheuzo uso djau mbinguni. فلنولينك قبلة ترضاها. Apvo ngadjonika kibla, ikao eroho itsudilia. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Apvo pvapvo uso ya Alkaaba. Ile direction zo ndawo. Sisi rilo ula, no walo Ngazidja, neni ulo hule niyo. شطر المسجد الحرام. Ndeze nanga zile Alkaaba. E Alkaaba ndeze nanga zinu na. Amsi batu na jenda na funda. Amba nde micro ila, kedjani ba usunde. Sha, e bafuli. Wala walo iho, walo sohodi wawo, wangaliao jihatul masjid, yaani wangaliao upande wawo. Walo msirini wawo lazima waifaliki, wa lazima waifaliki dja. Na wo ndo wastehi swafu. Wayi wahenda ngwadjo wawo. Mana pvanu watru wahi waenda watru mdjini no wendji wanu mwende na muna djale mwende tsena. Mana mkamba mada kurakati wanamba. Namnangalia, ominga mwangalia. Au sina swalio. Abo imamu kudjoko Buhari. Allahu Akbar, na boni mauzo, si mauzo. Sha iyo ndiko basi, ndapvo basi. Omndru adjike msi, akanzo msi ni basi. Baka Madina yake rumishia. Halafu dja mndru wa nunu wa butalia, subhanallah. Ewe yo motso ala baadhi ya asbab, sha kadjashiya mipaka kamili. Wale kifike, ndo tabia nge paka msiri bavuni waswali kabla. Amo masala fikiya. Sha ranzu wakahule mbapvi nasi, ne mana sisi radaza. Amo masala, nusuma nusuma. Anka no mdamani na mhabe kamwe, menze ngani ndo wahendele ndawo. Weze ahkamu, no mwendo, weze twabia. Amdosoma ba usuli. Imam Shafi'i hatungia, Imam Ahmad hatungia, Imam Malik hatungia. Wanazuoni wendji hatungia. Sha Abu Hanifa katungia. Usulu sunna. Ezi maho. Nantsi ngoyamba wanu mabisi ni haramu, haramu, haramu. Itsoni nge haramu pia, pata yo zambo nge haramu. Hamba haramu, hata ye wayi haka uharamu. Mambo katoka. Imam Ahmad haparo uzisiwa. Eka reheleleya mtawala wa pewu, ufanye izo yandzao, na utarumwa ndo ili yandzao, na da, na da, na da. Ambe ka ye tsi kafiri na msomdasi ado fanye za usulu. Yaani, usulu, usulu. Mana apvo, eka mwendo hara ngapvadjo roha fitna, neka mwendo wa fitna ngapvadjo fa wandru wendji, no usilamu ubaki, au hifadhi damu itsitihe. Eka mwendo tsadama, unga mninyao. One ngoko bila. Usulu, usulu. Imam Shafi'i hafanyisha, hata Muzani, national. Konde mndru akautunga, yahalalishe, yarekebishe, elugha Imam Shafi'i yenyi. Kidjaka mwinyi, sha wonde akaishinda yeye. Ismail bin Ibrahim al-Muzani. Wada. Imam Shafi'i hamba ka, لو ناظر الشيطان لغلبه. Muzani waye, ende ndo kane na shetwani yashindane naye, hadjo mshinda shetwani. Hadjo mshinda. Ena mnaka. Yeno kuni mwana zona ayo akafaneni. Usulu, usulu. Msaizi yezo mbabuza ngale. Ngazo mtulizani, le gava mloni, lo zungoni. Ngale fidjo. Ka. Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Subhanallah. Kata Sayyidina Uthman wakati kasaya. Kambe ndo analyse mbapvi Sayyidina Uthman bayenga kwa ikao, mtru amba afanye naye baada mkwamba radhiyallahu anhu wa radu anhu. Sha ngapvo ndo za mjini na kimapoto. Mana le kosa kuu la mula Uthman wakati wa, owandru huze wadjaka tawala, watsole ni wandru wa umwa, watsole nge sirikali pia. Inde sha kokadja ni Uthman. Hashindwa. Ndo wandru huze. Uthman bin Affan. Hadja kawa. Yadja taka usingo dja mbuze heli. Wandru pvanu pvalo dhika ya ye tarikhi ya, yandzo yangaliwa, kawetse amade maswahaba, maswahaba wontsi redjei, kiswa ni redjei, na Umar harungwa upanga, ya Abu Lu'lu, Fairuz Fari, woyi, Sayyidina Ali hadja harungwa upanga, ni Abdurrahman bin Muljam, Sayyidina Uthman hadja kaulwa ne maswahaba wawo, he baruwa yandzihwa, ya Harambee yayandziha, yatsudjuwe namna yandzihwa, yakaufungwa mindru ne mihono, yahantsiwa na yaka tsumuni, warenge shononde, wadodjuse ndevu, wemtororize ka amba eka kudjamba ngadjo utsindza pvaha, ni aho djumwe Sheikh Bashar, nde mwana wa Sayyidina Abubakar ni Siddiq, mana ye baruwa pvaye yandzihwa kinyume hayi, amdjo utsindza pvaha, wala wananya wamdunga pia walinde Uthman kuyatsindzwa wako dingoni, walinde waoneshe itsobo shiko tsobo ntsi, wa Uthman yamba kaulu dzima, القيم هي القيم حتى عند المنحل. Damu ndjema yo ndjema kweli. Baka mndru rendo naye, sheka hazalwa no wema, na hazalwa ndo, yena kiasi kweka dufana. Yena kiasi kweka dufana, namna hiyo, muhifadhi. Adabu ndjema, yo ndjema, hata inda al-munharif, hata ula ufanya zembi ya tudunga. Shena mpaka kweka dufana, yamba utuma pvanu tsena. Be wana wamshangilia, waka kweli mtsindze, kweli mtsindze, kweli mtsindze. Othmani wambia kauli ndziro basi. Wamba kantsindze kango wangu. Na mimi namdjo hufa ntsu mwadjuka. Shezo nandza nikwambie. Opvahanu wani hamba nondrole shifuba. Mbaba ako kadjaka sukutano yabo. Mana mtrume waye, hambe maswahaba wadozitehi nyinyi. Amdja wafanya. Na mitsambe zangu. E mwana adja tashidone shononde, watsoka wadabu wa shirenge, wa Mungu wentsi mwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zizi ndo wana ndo kwa zini. Waka isimama hula, sha Myahudi na Islamu. E Myahudi, hazi ya baadhwi ya Zislamu, watsidore mayi. Tsena Uthmani enda afudu. Wadja msambizo ndani ula takatsuro, ambaye inu haki inu ifumbu, na pvakaisi mahumi ya sula ndani, amba badalta wa ghayarta. Udo kamwe masha ubadili zindjema pia, abari ni waze zindjema wafanya pia. Tsena Uthmani amba pvanu mkana msire mtiti tsiwendjeza. Amba izo fanya Mungu kudja fanya sisi. Na, onoka. Almuradi wende hata wamtsindzi Sayyidina Uthman ibn Affan. Sha ila damu ili yo harumwa ze nkade za miswahafu, ila business, ila business. Yakaula ula taiji, damu iyo nyindji, itsoka ula wa taiji uno. Awo na ndo kukumbuso bimaki. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie. Basi na wali awono wana kazi na usulira ze na uno aji. Waze durusi lifanya usiunji ya baadhwi ya mahala. Ili, eka Mungu amjaaliani ngamfasiriao ze aya zinu, munde mahala yoredjeyi. Maisha wendji wanu ngamwidjuwao. Sho wakati kasoma, si bala kayiya, si bala nji, rende rikatsi lishiya. Nyinga nyina mikebesa inu dingo palo mani tufanga tamsi bie mana yendi. Sha mduzisa. Ezi la bala uko sidi anga mwe lino. Sha se na ali na timize hadithi ya. Ngapvo wandru wakandza profiter wala wa Uthmani ke wo makafiri. Wena wozi za Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali amana. Inga kwamba wo makafiri dinu ngaswalona sinawo. Wala korenda nayi mtu wa tuka uwo mtu wa mtu. Amba, na rameo la Khawarij wala wa mwe dini, amba, la, la. Khawarij wala wa mwe twa ya mfaume. Sha wo hamu ngo bala babo. Wano pia mbuni ya waumba, haumbe mwi yake bavuni ne mwema yake bavuni, enga tungu wa dutu ni Mungu. Ijtihad, i'tiqadi. Mngadji wa uno pvanu redjeyi wa sila mngadji. Engeza bunu, mngadji kasa tolo hale. Mngadji kasa azimu hale, Musilamu. Non, non. Izo amba wafundi kesi, weka Silamu. Paro kambani Silamu na wanajui wa, kama kusema. Na mkira hadi, baba ni wanu mkosoma, mbaba eti, yani, mlewe ni kanyinyi ndo wandika umwe, mbwa ndrongo djana, ngamdjurenga ze mengo minane. Halafu apva nyinyi ndo mtru wao wangu harumwa dini. Ya. Ya ukamwamba bonne année, bonne année. Mwaha mwema, hari ya wala wa Musilamu. Yo Usilamu na mwaha iwo na wina ndo. Yo maha mindji miraho. Eshele ya Firauna katula wa Musilamu ngosomba ndo. Eka wambia mndru kalima fulani, eka wambia mndru kalima fulani. Au kweno mirongo. Redjeyi. Ama ala akhlaqul jahiliya. Wene baadhwi ya ndrongo. Mtrume alayhi swalatu wassalam, yazirantso hawu yatsushingo zito. Sima baki basi. Nga baadhwi ya zindja mbapvi, ama wanantsiha, mtrume wanantsiha, na ashinde Mungu, wo mtrume amtore amusu. Mndru akana hudwa. Msumesi. Ha, mtrume mwana ndziya, oui, hawana. Zina inu kaji, kwa mndru tsotso wa pia. Ndziya zo kaya shinde mndru. Mana yo alama yaonesa ushujaa wa Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi, وإذ أخذ الله, ishelo wakati Mwenyezi Mungu yarenga, ميثاق الذين, miadi ya wandru ikao, أوتوا الكتاب, wanikiwa ishiyo, wanu Mayahudi, wanu Manaswara. E miadi kandayi, لتبيننه للناس, ngamdjo ipvenulia wanadamu mwensho nanyi nao. ولا تكتمونه, mtsidziye baadhwi ya ndrongoo mwamba, kazinu katsuamba mndru mpaka ke Myahudi, hau katsuamba mndru mpaka atowe mapesa. فنبذوه, wavuriza emiadi ila, وراء ظهورهم, odingoni mwe madingo yahao, wamba la, katsufanya enamna iyo. Wala thubuti, yo kiswa rewana. Mndru akana mswahafu haya, uno jirani wa Mkomori. Khalas. Kiswa kweli. Aparo dja wahindja maka, nyandzo rombe Mwenyezi Mungu, beka romba Mungu ni Mungu mwana. Ndjo yaye. Yo mikomi huwe, kamkomori amba mitsidji. Eno mkomori mdru. Amba inshallah, eno mdru nje. Ate tula fisha bwari mwe. Amba inna lillahi. Wataziwaza, enda bunguze shele yake. Eti mwalimu kana ndo paro ka mwalimu. Ambe wana, kana mbe wana nsida we sawa na kuti. Na wana nsida wa doni. Yo kiswa kweli. Ngama ndisi mbubula nele zina naye, mshambo wa nuhuzi wa sile jwa wa wa nesi. Ibi, Nairobi. Hajama batele bwelinu, na msoko ntsi ni mtao. Yani sa utoka wana nani mndru msha. Ba insha Allah. Shukrani. Hajami rola mdru msha. Hambe hawa la mwalimu ne mdru msha imaka. Ba. Nane kati ya wasasi na woto wana. Na, yatanga ungazidja nambiya sima baka Antoine wa Hindi, baba misi Antoine wa Hindi, sha mi uwadjuwa. Amba uwadjuwaje? Amba bala muhindi yebuwa yetsu ambiye nusu ya eze tabu zahe, ba wamba naam. Amdje mndru nde mariziki. Amba mtsoona mlemevu, labda uremwa usuda, labda ukabana kwa wandru wendji, akweli kana harusi, baka wandru wendji, la wandru wandemele dzitso ndo, basi yetsu rege, basi lamba uzo tsunge dzizazo, basi, uzo yake. Mwelewa hadisi? Na mama, mama, mama. Mwalimu, mwalimu. Mtsidje na mlemevu, mlemevu, mtsidje na buwa, na katika uloze mwana. Basi wewe sori ngazi la kumba hazo. Abore mausuda, mauwangu, kweli. Mana tsena waka wendji, na shaula shindji na wangu wendji, na kweli, kweli. Zile zaya zitongo, songeje zazo haya, kwa sababu. Sana timizi. Wala hadja, ende. Kweli mndru msho, wala hadja wangu mwana wa sasa. Alhamdulillah. Wakati, mi hata tsipanda, ngao mna paro nambia nimbize mwana, hadja kana mwana, subhanallah, mwana lipa. Paro Muhammad Akram. Yakana ina paro ina Akhtar Muhammad Rasulullah. Ngasina tsu, sina ndo manuko za tsu hunda, wala na tsu zipara. Amba bali wo inu, bali ni mkuu wahe. Na basi wa Hindi siandza, udjo kaumiza, ikiwa mwa wao nde utsashe mndru mume. Sheheli wa mana umanyo ngolwenda hule. Wewe, ngandro kupara Maulana, ngo para Maulana, Maulana wana Hindi, umbize mwana wako. Na ngozoona, basi, sina ilo kiatu. Kama na bahati, hata zidwala mapema. Sana mbeza zidwa zidjibamba na hata mtsi zidjiba. Hata tomawa bidwa maka zipanya, sama zini. Amba mwendo wa mleteri ulibe na wi, manendo ledja na baraka. Ngwadja na waza mwana mume. Iyo baraka. Na ikosi yawo zikoti na mbia Islam. Nine ndayimbo sha, iyo ire, na iyo kaujani iyo. Kazi yo tsena ko, wala Wangereza trongo ndziro tsikana ndevu tsizo ko mashallah na ko tsena ndevu. Basi ni. Idja ta, hadja Amerika ndo mbili tsena. Wanipveha, amba, pvanu mpango wa hedji udjo wende Maka. Ha? Sha nganipveha Angleterre kanu mbili. Shesha kwani wanisa na wende. Senda hata tsizimiza alama zangu. Pvanu kana ndo mwandzo nende, ndzima ndo mbaye, mwanamme atolwa hazini. Amba renge na foto laho, rililongoza hata karidjalipvia. Amba nisaidie. Be hazi ndio hata kusema, be ndini. Mzee, nasi kenge tsinambo. Ha, subhanallah. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Subhanallah. Itikadi ni swafi, swafi. Wo wangu. Orenda je. Wo wangu. Aswanu Mtrume alayhi swalatu wassalam ngaredjeyo apvaha Madinatul Munawwara, Mwenyezi Mungu hadja kawarongoza e Mayahudi. فنبذوه, wazivuriza, وراء ظهورهم, odingoni mwe madingo yahawo, واشتروا به, wabadili, yana sambele kalima la ishtirak, harumwa Qur'an, badala uhula, ndo wandro badili, ثمنا قليلا, bei mbugu. فبئس, ndo uyi, ما يشترون, ya eshe ndikao, ndo wakauhula, ndo wakaurenga haki, wabadili na batil. Mwenyezi Mungu, urongozo. لا تحسبن الذين, utsipvani kwa Mtrume na wenye zisilamu. لا تحسبن الذين يفرحون, ngwashereheyao no huyaza. بما أتوا, ya zila ndrongoo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawanikazo. ويحبون, wadjiliwao kabisa kabisa, أن يحمدوا, wadoswifulwa, بما لم يفعلوا, ya ndrongoo watsuparo zifanya. E aya, e mana ndayi. Ngasi mwono basi nga baadhwi ya wandru. Ko handza mrende mahala, yarenge swifa za wandru wapvira pvala, yakenizo yeye. Wandru wenda pvala wafanya ndrongoo zindji maha na maha. Hadja yeye ngwandzo ze swifa zila yanikiwazo yeye. Anda Mwenyezi Mungu yakawarongoza pvala. لا تحسبن, utsidhwani, الذين, wandru ikao, يفرحون, wadjiliwao na ushereheya, بما أتوا, izo Mwenyezi Mungu yawanika. Mali zindji, ushindzi mwindji, ezi nyindji, sheo shindji, bahati nyindji, izo pia ngwao. Eka mali yetu mwana wa huzaya, kwetu Ngazidja hamba, yetu mwana wa huzaya. Heni mali waituma wewe atake, kunaonela da, ndo, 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 ndo. Owana ndo ndo wona. Mana maha yo ituma wiyo, wende iwaswili, ngodo siwe, emihono nge wejo wehenda. Alila. Sha owahuzaya. Wafanya hazi, na masiku na msara hata uja unduzi. Hata ngawandika. Eyo fanya, izo yandzao, hadjaandiye, namna ya kusudia, izo miongoni mwa ze ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. لا تحسبن الذين يفرحون, utsidhwani wandru ikao ngwashereheyao, بما أتوا, eze ndrongoo Mwenyezi Mungu yawanika. ويحبون, wandzao, أن يحمدوا, waswifulwa, بما لم يفعلوا, ya ndrongoo watsuparo zirenda wo. Ya, ile jambo ndi, Mwenyezi Mungu hamba, فلا تحسبنهم، لا تحسبهم، فلا تحسبهم، فلا تحسبنهم، wananga wanoni kwa hiyo. فلا تحسبنهم بمفازة, mana lugha yo ndziro wakati. Wakamwambia Mungu, yamwandzishe barua. Ambe mana tswandzi, yamba ndjasoma hata mtsidjo wandzi. Basi. Wala dada, wala mtsidjo usoma, mtsidjo wandzi. Landzi barua hata itimizi. Amba kaalafu, nkeni wona. Amba kudjusoma, amba sha mtsodza ni wona. Basi, amnike. Amba, halafu wandzi yaka, yandzi hando. Amba tsandzi yaka, yandzi hando, awe dzina. Amba tsi le dzina langu kalitsi pvanu. Amba kudjo wandziha ukudjo. Amba tsi le dzina langu mi paro wavumanga, na kwe waini, yo ka mashishi, yo le na hunga, yo kisi ugumba mbali bado. Neli kaenda mwe tsena. Halafu ntsuone harufu yo hata pvanu, amda mkubia mzima. Yo sa kike mtrume, ni maudaba, mweze kafoti za maudaba. Ngapvo akili, ngapvo akili. Amba yo pere hamba mdjao, irudie ndemo nutsena, halafu tsenga ndaba na ta, ntsuona harufu ya bereha. Amtsuona koza nyongo hapi. Amba yo kwa ninja kana nzele zina ndaba, baba mdanzi. Ngazidja amba ka, yamburise manu, yamhuraze maluli. Baada, kamwe haburihe manu pia, she maluli yo kana mvuyo do shafunya mbavu. She mwendza shonga wa Jahidh, Adib al-Hakim. Akawadari wa mbazo, afindi arambia mwezi wezao ka, eka Mngu pvuwe manyo, baika ili ya tsoburiha pia, hane nusu ya hayo, hauzisiwa. Amba ika aburiha pia, mdungu ile ya laho, no kajabo. Shekanga umagali ya la, ye ushinda arenge harufu, itsanganya na ningwaje. Amba no, ye wa umagali ya ini. Ayo. Sheka kija mndru tu, wamba zindji ndjema. Amba zindji ndjema, na zindji mbi. Zeka adibu lughawi, au ndo maana ya ilmu pia, enyindji, ya kilugha ne zinyama ya korengo. Pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, فلا تحسبنهم, mtsidhani wandru wao, بمفازة, wa uharumwa wema, na unalifu saada, hawadjovuka, na adhabu, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. ولهم, na wandru wao, waona عذاب, waona adhabu, أليم. Kali, ido wataabisha. ولله, yo Mwenyezi Mungu waye, ملك السماوات, ufaume wa mbinguni, wa eze mbingu, والأرض, ne shebani sha ntsi. والله, na Mwenyezi Mungu, على كل شيء, kudjuma haina hindru, قدير, ye mshindzi wahayo. إن, hakika, في خلق السماوات, harumwa le vumo Mwenyezi Mungu yakaumbe ze mbingu, والأرض, ne shebani sha ntsi, واختلاف الليل, no mbirano wahe masihu, والنهار, no mtsana, لآيات, izo pia alama za ufikiri, kangazendesiwao ni mndru. Yewe yazendesao, ye uzendeso ndo. Eka zikao ngazizalihanao ndrongo mbili. لآيات, zo kana alama yo ufikiri ndrongo zindji, لأولي الألباب, yaho wandru wona wengwe, bimaana wetunda hindru, wofikiri ne maana hayo. Wetunda hindru, wofikiri ne maana hayo. Wanzontsi pia si wanadamu, alhamdulillah. Haina mndru ngena hikma. Haina mndru ngena mashishi. Sha si karifikiri sawa. Haina mndru ngufikiria namna. Sisi karifikiri sawa. Abu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. الخالق. إن في خلق السماوات والأرض. Omuumba wa eze mbingu, والأرض, ne shebani sha ntsi. اختلاف الليل, no mbirano wahe masihu, والنهار, no mtsana. لآيات, ya hakika, ngapvo alama zindji zipvirao ya wahari yapvo, لأولي الألباب, yaho wandru ikao waona ni wengwe na akili zofikiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaaliya haina wakati wontsi pia, le djuwa lendao, lona daraja zalo. Ngapvo djuwa ikao ze daraja zendao, ngalihuishao emiri, ngalizalisao emiri, ngaliivisao emarunda. Le djuwa lona daraja ikao, ngalifayao mwanadamu, mana mwanadamu lazima wandane na djuwa mbapvi, nane baridi djuu. Le djuwa lila wilo, wilo, wilo. Lilo na daraja, kando djuwa ina daraja, lilise ngozi, lilise miri, lilise marunda, lilise zembeo. Iyo pia djuwa, Mwenyezi Mungu hufanya. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل, no mbirano wa masiku, والنهار, no mtsana. Eka leo mtsana ukaya, masiku ngayadjao. من أسرار الله. Eka ndo angalo mwono unu apva. Unu apva ngiyo mwangaza, eka ndo kitsa djanga undro hidza mana ufiniha. Yende namna, لا الشمس تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Zontsi pia. Eka ndo angalia, kadja paro enda hivyo, sha iyo ndeli raonesiwa. Hama nyizi zafungwa pvanu. Na nyangu hama nyizi za, enge ze nyizi zilo hivyo. Oyi Marekani, au Sovietique, au Farantsa, au Japon. Utakari kuyezi pvanu. Sha ze nyizi izo ngizo. Na weni mndru kutsoenda ye kiasi yahahe. Djuwa kadjandjo ha mwezi, mwezi kadjandjo ha nyora, nyora kadjandjo ha randu, randu kadjandjo ha zembeni. Sha yapvo ni mndru ngudungo mstiri wa, لا الشمس تدرك القمر، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Yaani kedjandziwa, kedjapvendzelewa yende hata idirike. Yaani bimaana haina mndru ngena enze ya koka. Eka ndo wandzo angalie, eka ndo ndo ulemengu wa dju. Yapvo ndo taishi ya tu, shamsi pvali. Eka ndo pvali mwa dodomo. Ana kuna unalamu. Ando kwa hisabu, wamba saya. E saya waza kadonga. Waza hata wadja wandrusa. Ebada wandrusa, wadja sa dakika. Era be dakika zo kanga pvata pvaka saa 30. E dakika wa iri mnike daraja indi, amba natso mnike daraja ya mndru bwe hano basi. Aneni wandru songe heliyo, usi hodari, wana wanazioni wa tajwidi ne lugha, wadja kopanga dhamma na madda, zila madda wadja pa, amba kiasi mndru pveresha, inna, inna, kiasi mndru pveresha, ashinongo. Sha wonenda, washipveresha na ushiredeze, sendo baki hivyo. Ba wese إنا لله وإنا إليه راجعون. Eka wazina ke inna. Ala pesa ina waja mngeni. Segondi ndapvo ndrongo wao. Montsi, mbili, ndraru, nne, ntsanu, ndraru, mfukare. Wende ya kwa segondi. Eka ati mata dakika fulani. Apvo yenge zwa mahala fulani. Ramba ila ni heli wandzo enda. Hali zinga ziyaka. Sha hali iyo wandru wakahenda. Na Mungu nambariki Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Na wahadisi ya Mtrume yakarongowa, amba ليأتين على الناس زمان, wandru ngwadjo djilwa ni zama, تكون السنة كالشهر. Mwaha ngwadjo ka hama mwezi. ويكون الشهر كالجمعة. Na mwezi ngudjo ka hama mfumo. وتكون الجمعة, na mfumo ngudjo ka كاليوم, hama usiku. ويكون اليوم, na usiku ngudjo ka كالساعة, hama saa. وتكون الساعة كالشرارة من النار. E saa ngedjo enda ta iki hama la shenye la mndro la pvuwa pvanu. Maswahaba wazisa Mtrume, كيف نصلي يا رسول الله؟ Inga nuswali. Amba تكبرون كما تكبرون في هذه الأيام. اللهم صل وسلم عليه. Amba ni mdoko wa isha wakati uwo, ngamdjo hundra ndziya mdjipvime djeli mlima wa pvaha. Na Mtrume kana waniko wakati wa 2023. Na mdjitsa djeli mdoko kabo. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. الذين, wandru wandru ikao يذكرون الله, wadhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imran bin Husayn min ashabi Rasulillah, kafasiri inu, الذين يذكرون الله قياما, walo wanono waswali, وقعودا, walo zirewe wakentsi, وعلى جنوبهم, walo taabani kabisa, walale waswali. Iyo nde Imran bin Husayn, kafasiri. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Ame dunia mana maraji, utsidiwa ze Mungu, reka ukantsi, reka uka, izo zontsi pia ngazendao. Shahida, wanga mbirondo mwezi njuma. Uje na ustaarabu. Sisi, si mdja mwengu haraka rashe janga liye ajali ya haso, ni faida haso. Sha kadjwambia sito jiba. Kadjwambia, wati wotu, amma shida. Mpasha farasi. Niramboshe baada hunde ni nyama farasi. Shila nyama wewe wapashia. Unaojo sujudu mtumishi. Inakubaliwa. Sijida hasho. Ushilio basi kidogo. Oh. Wana ushilio shila hii. Shati hala. Ushilio basi. Ushinyama ndio shi. Tsi ndizo, yabo ndio duka kamuru wa hwaba ni farasi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, nika walala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ويتفكرون, ngwadjo في خلق السماوات والأرض, omuumba wa eze mbingu ne shipvandre sha ntsi, ukasula pvanu mbanda wala أولو الألباب. Yewo hamba, wamba ربنا, hewe mfumi watru, إنك, hakika wewe, من تدخل النار, heni mndru wa mtiyano mba jahannama. ربنا ما خلقت هذا باطلا. Hadisi baranze yale. Yeti ndio ni aya matinayi. الذين يذكرون الله قياما وقعودا ويتفكرون وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا, yewe mfumi watru, ما خلقت هذا باطلا. Zinu kudjaziumba bure, ze mbingu, ne shipvandre sha ntsi, ne masiku, ne mtsana. Paka mngajwamba labidi. Amba ولله في كل تحريكة وتسكينة في الورى شاهد. Haina indru shadisa, ne nindru ikao shoka shidisa, ushangalie wote shila Mungu. Edalili ndiyo, emana shakaudisa Mungu, mana shaziya Mungu. Al-Khaliq. Bimaana wewe kabo ono indru ngoshiniko. Eshi pangwaje, engashendawo je, edaraja ndini. Wali yapvo, kapvatsi nyama shanikwa ezo sifa pia. Juzi rikaonesa ngamia kana mrejeze ezo sifa pia na. Wodjo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaudjaanliya mbwa. Mbwa ye mbwa hayo yona mvuki ya soka haina pvanu udjo udjoshiya. Bata pvatsimbwa ngama ye mtsi ye beto ngudjo ishiya ne vushe. Ye mbwa, yo nde ni Mwenyezi Mungu hadjaanliya ze mbwa, haishiya. E mashidja ye to mhono ye misadja wala ngwanyiswe ledji. Nde ledji lahe yaka usiu, nde ledji lahe yaka nga furahani, nde ledji lahe yaka ngo shemezo, nde ledji lahe yaka ngo paro mndru lo hule, nde ledji lahe yaka ngo fwariyo, ya upia. Eka mbwa hatsi isa djewe ewa, ndo la nintsa awo waye, msilimu. Sha mbwa mbwa hindru sha ajabu safi. Mbwa yeka djirangi ya hindru. Bleu, chocolat, noir, jaune, eka rinja ula pia, ye msone, ye msone tu. Sha katsudjuwa pensi mahala fulani. Idhan Mwenyezi Mungu yanika mndru hindru, yo mbwa heza za. Mana, nenge, mndru ashinda fanya malezi mema, yamba, wanajisi kona ngo wa mndru, wanajisi ngo tu. Mana wanajisi ya ila nde ya compliqué. Ekifika. Naka uyangambwa kabisa, baada na wadike mtume amba, لولا أن الكلاب أمة لأمرت بقتلها. Nge tsi ndapvo yaka pvanu ze mbwa inu mbeu ya kamili ilo duniani, tsidjuwa mana ze mbwa piya. ولكن أخاف أن أبيد الأمة. Ntsandza ntowe mbeu ala kulli hal. Inu mbeu Mwenyezi Mungu adjani, lazima. Odingoni mwa wandru wanu, Finland, no wadunga, miongoni mwa ze biashara nkuu za inu magondi. Pvainga mkoyo djokana magondi ziwe zitsa. Ndzima. Wende wasomo mbwa hata magondi ziwe zitsa, watu wa mbwa mbili tu. Watsokana mbwa mbili. Mbwa yenda wahize, iwarema hi wandjia mbele ile camion, na mbwa yenda mbe na msiye no ndo wabiri. Zina mbwa za msiru na dja. Eka wendo one ze mbwa ngazizunguliao pvala, odo kaona mbwa one gardien wazo. Eka wendo enda miri ni ula zila mbwa wizo ne ziko wazia kamsene iyo. Ngazilo magondi. Ngazilo magondi. Sha, mpaka eke mbwa isomo, Wasilamu ngwakubaliyo, ngwazamba mwe Kur'ani, مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. Aha. Zezi nyama zinga mdjujo unia, ramba renuni, ila yo hawo, ramba renuni. Ebo huwa, yenge mdru iwona asuifanya, asuitsinga afanya karama ntsu ya la tsamu. Aha. Enuni. Halafu esiri ya enuni. Enuni ila pvo ilo pvo dju, eka ndjanga lo pvo ntsi, yo kama jumelle, yo wona haina indru shontsi pia. Haina, hata ze nyantsu zipvirao yo ziwona. Nange iwa dju. Eyo ndeze Mwenyezi Mungu yamnika. Subhanahu wa Ta'ala. Ze asiri izo pia, wo ulongwa mlili basi. Ze mbwa zila, zipvaize magondi ya, zende tsena zidogo lawo la ziwanambia tojo. Iyo ndio utoshao, wadjili, wandru hazi, 50, hau 10, wandofanya, hau nge ngwaliswa, nge kuja. Sha, nge andzo yasomwa. Wale zina mezi ngwali zosomwa. Walo na reportage, ya wanu wa yama ni limaini, halafu wakosomwa nini, enamna idjo ndo pvo mlangoni, erenge barua ya facteur, yembeshea, no mnike stylo ya signé. Mana nge tsanga nikana fulo djo. Hau. Sha sisi, si karandza some ndru. Tsiparo ona indru kontsi zona meze ntsi za Kiarabu hale sasa. Wazungu washangani hata. Ami tsiparo ona hale. Yaani farasi. Farasi? Kibana. Nake wapve wata, pvaleka utrende wewe, wandiso mfwariya, na mkuu wamba, mi yenda taka mwandzani. Na yena namna hahe kweka hausimu, ye huusa kuna uvuka tsena, kuna uvuka tsena. Kando Mfarantsa, mbe na baba mwenyize, yaho wanawashe, wendji no wanawashe, wahuswa neze farasi. Kwatsina maana tsena tofauti. Yena namna kwe ngo udjuzi za ngo djudjao, namna kwe ya huwamba kwe dju, yani shimno basi ngo pato ngo hali. Yo hikma Mwenyezi Mungu ni kwa farasi. Yena kaza niambe ndayi. Ndayi la yoka ila farasi, ngo ifwariyo hata iledje. Odo na maana ntini jambo. Odo dugo lele zinyama izo hapo hapo. Yo maarifa mdadi. Ngati yuzo na ula ngamba, Wasilamu kauna, no. Wasilamu kauna. Wasilamu kauna. Batu wakati wa maswahaba, waka wajuzi. Kweka mndru ndo fashe, fwarie farasi ya ilo mpaya, mndru wa parawa, endo ya bana bange nda ba mndru ngelo dudu, ajo una mamilioni. Kasi dingoni hata, kasi karibu nzu ndoko. Ya mndru na paro mwana Komori, yo ale kwa watoto. Mtsu ndo fanyaje? She mbuzi yayo, so mbuga ni banyani. Ngondo mtsiri ni mndru, ngondo za uya ni mndru, ngoende uno ngondo. Mbuzi yayo, so mbuga. Na kwa mndru kanizo. Sha ngiandzo malezi mbavu, ngiandzo rilauze, rilele mbavu, ilo silamu watu, ndo maana yontsi pia, insha Allah taala. ربنا, ewe mfaume watru, ما خلقت هذا باطلا, kudjaumba zinu bure, سبحانك, wandauliha na suna Mungu, فقنا, rihifadhi, rilehule, ripvuwe, عذاب النار, ni adhabu ya umma jahannam. ربنا, ewe mfaume watru, إنك, hakika wewe Mungu, من تدخل النار, wende udjotriya wandru, ewe udjo mtria mdroni, فقد أخزيته, yapvo umtsoza, bimaana yapvo umdhalilisha, umbunguwa, wanu mbo mbali, sha mndru yeka amba ndje mdroni, apvasa bungu. وما للظالمين, na kwatsina wandru waka udhulumu wananyawo, hata Mngu yadja walipve ze mbi zinu, من أنصار, kwatsina wandru wawaniliya wala wana adhabu. ربنا, ewe mfaume watru, إننا, hakika sisi, سمعنا, rishiya, مناديا, mndru urumizo wandru, ينادي, urumizo, مناديا, mndru urumizo. مناديا ينادي, yaani mndru mrumizi, ika ngurumizo Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Pvanu ربنا إننا سمعنا, rishiya, مناديا, mwenye urumiza, ينادي للإيمان. Yaparo wandru wende harumwa imani, yakavumbulwa pvanu Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Pvatsu pvo rishiya, riamini, أن آمنوا بربكم, uka nyinyi namuamini ye mfaume wanyu, فآمنا, riamini. Ye tafsiri wadhihi ya ye aya inu, ndo uka yeye mbaba haho, yaka mndru mduhazi yasilimu, wewe mwana yazaya, we uka Muislamu, automatiquement, ila mbaba yarenga yo waswili ye mwana. Ila mbaba yarenga yo waswili ye mwana. Eka mwana nge udahoni, mbaba ye kafir, mdzadze ye kafir. She mwana kadjabalizi, yapvo hisabiwa zisilamu. Ukau, enge hafu, ola mbaba. Hau mdzadze pvaye hafu, she mwana kadjabalizi, ye urengwa mwana Islamu. Khalas? Baada eka waye amba mi ngamtsaho nende hula, mimi ngamtsaho nende hunu. Sha yo hangaliwa tsena. Yaka utsaho pvo yakana maha minga, e minane, a shenda, a 10. Kandzile zimeza pvo mna ndje mbepvoni. Mana mna fia pvo pva. Ende ya una wata. Asonde maswahaba mtrume. Ila ni mana kwa sisi amba radhiyallahu anhu. Enge tsi ngawo, abade ndo kadini leo. Nguda wa, jaza. Basi wanu, falladhina hajaru, wanu walawa Maka, wenda Madina. Emana rambo Maka indi. Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ame fatsi Maka. Wo Maka wandjilwa le jeshi la ndjia la Islamu. Mtrume enda panga jeshi la haye. Mtrume Maka, la hijrata ba'da al-fath. Ngandzile ukapvatsi hijra tsena. Walakin jihadun wa niyya. Apvo ngapvo jihadi na niyya basi. Sha mndru asambe ngangu hali. No, no, no. Ngawe pvahanu ngo wanu basi. Mlango ubakisha usambe ka hula wa mahala, ngombe watre dini mahala. Ulilo yamba, sha tsi ndele kalima lila laka. Ilo lilawa. Hadi mtrume tsena hamba uka, "Inna Allaha harrama Makkata." Pvanu Maka inu ke wanu ngodo. Sha Mngu hanika saa ndzima wiyo, ndzima wiyo. Ikaigwa no nkodo pvatsi henda, ndamamite, sha inu ke wanu nkodo. Mngu hanipve saa ndzima iyo, ngamtso damu, wontsiwe damu mimi, baada pvo basi. اللهم صل وسلم وبارك. والذين, wandru ikao, هاجروا, walawa Maka, wasa Madina, وأخرجوا, watolwa, من ديارهم, harumwa majumba yao, وأوذوا, wataabishiwa, في سبيلي, harumwa ndzia yangu, ndo tsoka wa Islamu, وقاتلوا, wandru wanu wawana, وقتلوا, waulwawa, wauwa, waulwawa, لأكفرن عنهم, Allah ngamlapvo kamdwazimia, yaani, emadhambi yao, من سيئاتهم, zembi zao. ولأدخلنهم, na hakika ngamlapvo, ngamdwatria, جنات, harumwa bustani ndjema, من تحتها الأنهار, ikontsi mwiyo, ngapvo miro ya madji, ya mvinyo, ya dziwa, ya ndjizi. Kamdaro hamba, na siyambie na swamba leo na mlindo ya iyo, insha Allah taala. Yaani, لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم ثوابا من عند الله, yao malipvo mendji na mahuu ikao ngalawanao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. والله, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, عنده, usoni mwahe, حسن الثواب, ngena malipvo mema yadjo lipva owanu. Eza hatru zisa Mungu adjo lipvazo, insha Allah. Angalia bwana. لا يغرنك, utsihadaliye bo mtrume, walo wahudunga, تقلب الذين كفروا في البلاد. Unu ndo ngire makafiri wendjia no midji ya wanu, no tembea. متاع قليل. Izo ndo masterehe ntsashi. Zidjo iso. ثم مأواهم جهنم. Kisha emakao yao ni mdro wa Jahannam. وبئس المهاد. Wono wi wa ile tsandiho wahaliliwalo, mana warandiswa mdro wa kwenda hivi. Katsu fikiri mbapvi harumwa maesha. Fikiri mbapvi harumwa maesha. Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu amehunika mali na djau, ufanya nongo. Na pvala wenda amba. Ngala mabari mweze, nube. Enge mapesa, ema Européens, wapveha ma scientifiques, ne ma chercheurs, ha mvio, ha zahula, ma docteurs nenge, wende watsimbe tu Firauna no mahala yakaya. Haina usiku Firauna ngwangaliwa. Wende hata wahundru, إلا سننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية, ngadjo hifadhwi ziungo zaho, izo ndizo Mungu amba. Ino ndo atozi wale djindru la pewu linu kamili, le sunu ndilo, e mbungufu ndoyi, le kafiri kwendeni. Halafu akana Mwenyezi Mungu hifadhwi ziungo afanya. Enda kwa makafiri, hama ndo na Firauna waye. Wende umwangalia na umtunga na umwangalia na ndini. Wale kadjure kwa foto djao. Mana wale taya ya flashini ya paraini. Ila yovisa ngozi. Halafu, le foto ya kore mwenye ndo kamera ikao, ketsina flash. Ili ya djalima, zo kamera maksusi. Iyo pia ndi. Basi. Enge mbapvi wari nika dude na unda sontsi pia. Nufanya hizo ndrongo za kheri. Ngamana wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz, adhalu bani Marwan. Akamdra Mungu kabisa, ronese hadisi ya nkado zindji. Amunga mwana rukuni. Umar ibn Abdul Aziz. Basi wakati waye, hafanya uadilifu hata, hadja ndo walazimisha ambweni mndru na mahame na mitsana lole. Ngopve zindji. Ama, wano djomba ngwa kamanu. Wendi mapesa hata Bani Umayya. Leo nadja mimi na yarohe pia. Eka sifu mambu wadja wasa, kwa hiyo wapewa nao. Na yalise. Ha. Wewe ndio ukawa mtu wakati udjomba itsi bode ngitsi kwa wakati huo. Ha. Mane mahari yadjo unika ndawe, nana shihunga, nana mapesa. Umar ibn Abdul Aziz. Enga wo mndru mwana tabiri maskini, hari mngwaku, hari mngwaku. Ela namwambia ni juzi kisa, enti ubaye, إذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء. Waneka mndru mwenye mwema twelele awema. Ke mndru mshaya fanya mamswida balowa naye. Wendo biro mwezo, enswa idiwi ama, wana watsanu fuka. Amba wangalie. Zembangi zo wazi, wa hawazi. Leo usiku wa ido wananyangu wadjibi wao. Hata mbeza ngozo so babo mani. Bari mwadilifu nda wa duniani. Wana. Awangalia, lilia ba shambo mbo Mwenyezi Mungu. Para muzahim, ni mwandzishi wahe. Ama nafanya kontra hangu nawe. Amba bismillah, ngefanya. Amba nafasi mezi mili ya amba mshahara. Nangalowa na tsembe hadithi yo juzi. Nangalowa na wanu. Waso amba ngoye. Waso amba ngoye. Mjimizo sayi. Amba ulipa baada ya mezi mili, ni mwezi mtodore namba. Amba Amir al-Mu'minin, hengo niko mia, deka kuna hufa kabla mezi mili. Kana mwe hife, deni yo ngedo bidini be mimi. Ende amsi ya mnu kwamba alhamdulillah. Eka nde wende loba funu mangu. No, no, no. Sino wale waba kutufu hadaria. Zenda kuzile melaja weni shahada. Halali haramu ngulo sina miono mili. Abacho mumia usunda tena. Wala mtu wado la mwono muna, no, no. Na mkwenye mbuke jado waisha tayari kama ni maske. Ya, ba, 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 ba. Chafu. Hashini. Wane khatwari ya mfano dhulma, tsinai wa, eza ona Mungu ndio samia ke kwa samia. Shafikiri ndo ndzima. Kanga wano midjini kanga wano. Ba subhanallah. Utela shonga. Ya urende katetena ndo. Shema baya kawa. Pem kabisa. Ngomnyengo heze ndi baba ya fana. Halafu wewe wawe ngojeshe nshe iyo. Ukaitali enshi no no wanao. Ha? Lwatse nini? Mana juzi ngo batula asidi. Mana Adam. Yalipa. Ma'wahum jahannam. Makao yahao, wadjoka enda wabaki yahao, ndo mndro. Wa bi'sal mihad. Ilo ndo tsandiho mbi kabisa, wahadiliwa wadjoka kao. Lakini alladhina taqaw, sha waro Mungu, muna vyandike pvanu, ngasi karibu nao sha. Lakini alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun, ngwadjoka na ziunga tajri min tahtiha al-anhar, ikao ntsi mwe ngapvapviro miro ya madji, ndizi, mvinyo, dziwa. Khalidina fiha, wadjobaki yapvo, na nuzulan min indillah. Iyo daraja, nuzulan min indillah, ya mapviho mahuu Mwenyezi Mungu awanikiwa. Wa ma inda Allahi, ezilo usoni mwa Mungu, khairun, izo ndjema, lil abrari, ya ho wema. Wa inna min ahli lkitabi, tsi shezo pia zapvira, harumwa Mayahudi no Manaswara, laman yu'minu billahi, wanga mubaki, wa Mwenyezi Mungu, wa ma unzila ilaykum, ngana izo wasisiziwa bo mtrume, ngwamini Kur'ani, wa ma unzila ilayhim, waamini ne shiye shahawo, tsina wena imani kabisa, amini mitrume waili. Khashi'ina lillahi, tsina wanyenyekevu usoni mwa Mungu. Waswaliwo ndo, ngwafungao ndo. Lillahi, wanyenyekevu usoni mwa Mungu. لا يشترون, kwadja paro badili, بآيات الله, ze aya za Mwenyezi Mungu, ثمنا قليلا, malipvwa mapvungufu. Yaani zo hamba kwadja paro enda kinyume nizo. أولئك, hakika wao, لهم أجرهم, ngwaona ye malipvwa hawo, عند الله, usoni mwa Mungu, عند ربهم, usoni mwa mfaume wawo. إن الله, hakika Mwenyezi Mungu, سريع الحساب, ye mpesi wa uwanga au uwaza. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwamini Mwenyezi Mungu, اصبروا, na mstahamili, وصابروا, na msubirishe. اصبروا, na mstahamili nini? Ni mstahamilishe wandru tsena kana msubiri, msubirishe. ورابطوا, na msiane pvadzima. Ribat, ndo angalia yala mahala ikao ye maadui ngwadjo daula wadje wamdhuruni, mdji ukena aswili ha mahala. Midji ya pvale pia, midji ya pvale pia, kanyo na mashuhuli, ndola, utsidjidja, unadja, mbona wandru waula mdjini, kotso ndo djitolea, kwadjakana listi, wandru pviro masihu, eshele mdjini atsidjodja pvwashe hunu, eshele mdjini atsidjodja fanya hunu, izo zikaya. Apvaha, wenye mdji wao ndo wampishia we mdjini. Wampishia, ukeka mdja mndru niona, ba mndru pvia mahala fulani, mahala fulani, mahala fulani. والعياذ بالله. Mna hifadhi no wandru wao, insha Allah. واتقوا الله, na mdje Mwenyezi Mungu, لعلكم, hakika nyinyi kama mdje Mwenyezi Mungu, تفلحون, ngamdjo nali saada, ngamdjo ndjia mbepvoni. Insha Allah, ungwadjo rasilishe wa kesoni, insha Allah taala, العلم عند الله. Lakini ndo wakati bado mzalendo zile maswali kangala. Fundi kwezi amina suala. Hauma suala, ye suala la handani nde tsidja pvo métro, ngamroho tsungu mdzadze hangu hau mbaba hangu. Isilamu hau kafiri, n'importe, mndru itsoka yontsi pia, wandzo andjie ho métro. Na ika tsina tike ya undjia, tsimbulia. Yapvo tsirende ndjema hau tsisaidia mwidzi. Yo nde suala ya handani. Ye suala ya pvili nde mndru yafunga uvuro nyonga. Yapvo ngena tsumu hau katsina. Yapvo nde masuala hangu kwezi. Zetru ngetumia Ramadhani. Zetru ngetumia Ramadhani. Utaka kama ndio hapo, ngetumia Ramadhani. Winga bwana jido unombwa ni ya bandu ndo wambao ndo mosha si kaulu ketsule mana na hadithi. Na mtume wa ile zama. Alayhi salatu wassalam, yabo, أنت باب الله أي امرئ أتاك من غيره لم يدخل يا عبد الرحيم البر. Amba weno mlango wa Mwenyezi Mungu, haina mlango wa kupvira mndru adje wakana wasuli mndru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazinzaye tike, yabo udhulumu inu RTM, udhulumu wana wenye métro. Mana unu kwa shombo shonje, ngasha kudjanikiwa wendese mndru. Zangu tswamba kayiminye tsumu, no. Neka mana dhuluma, ndo kabo unu madhambi. Enu ndio zifanya. Mana yapvo hono, mimi ele nujua, yapvo hono mndru ezifanya, nafunga ndo mndru zifanya. Kwa wandru walingo ndo darasani pia kwa tuli pveze tike. Nyama ndoni na mnanzao, shansi nyama pesa, tulianize tike. Aba nguna wabariki wangu. Ye darasa, kwa darasa ngamdjo wendji. Na kweli, mi tsina ngadi mwambe kampo mawaidha, hata baishe mndru katsuandza mndru ya, mndru na, no, no, mi ntsi wada. Ntsi wada. Eka mndru mawa, amba mtsidjana ndrongo zangu, utsiwire. Utsiwire. Hata eka ushindi so hawe bandi udwanga la mndru ngwadi, kukana udu promesse lele zina. Sasa mimi nyama kwezi, samahani mtimizini. Nafikiri wala siliveni ungane endini. Apvo nge, mtsokazana mbi apvo djisi. Haina dawa, mana mtrume hamba, alayhi salatu wassalam. La mana mtrume. Kamdrumshe mndru yatsirowe, pvatsina idhini ya mdrumahe. Bato wadotsi ho wandru, harumwa she jihadi, mtrume ado wambiyo, na mumshawiri, wandru ma, eka wakubali, eka wakubali. Imba kudingi, idhini tu. Inu nge amandola, semana, mwetu na funda mndru korede. Ya mandola, yene shileza bana wapana ndo ndede. Ndola. Ngawena mwana mmaho, mbaba mdzima. Hau mwana mmaho, mdzadze mdzima. Hau mwana mmaho, mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Kudja paro lolwa. Yapvo kuna ndo lolwa, mpaka mwana mmaho, nda yatowe idhini. Ongena sura mbili. Mwontsi ye upara wali. Mbili, idhini mpaka itowe. Ka mimi tsikubali mwana mtru wangu yalolwa. Usa ulolwa. Alhamdulillah. Ngwa upva wana ukadja upva. Ndeni Mungu adjo kandza upve. Ana wayili, wararu, wane, watsanu. Alhamdulillah. Wende umana nola ngwandzo ulolwa. Udje wewe ngwandzo ulolwa, amba ntsina haja yi mwana mmahangu. Ala. Ihalaka mwana mmahangu, amba ngudjugo ulolwa. Watsi djibilo ngo bukana mbe mlozi. Nana wale. Sha ila ukahazaya, ila lugha kayi mwana mmahangu, ketsu ndzima, ngezi mwendela. Ana kufikiri hapvo niwa? Onge apvo kamizo. Khilafu mafhum. Baada ya lolwa za wana wenyi, aduko mlola tsena. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Ezo kazamba kazirele. Meshe kama zifikiriao. Khulas. Ange dan, enu lideno metro ava, habua. Banye na tikende, habua. Na Mungu tsi fitini, na mbile mndo bila. Na, wandru wazima wanata, wale tabia kutsindiyo, pvanu enge ndo shili za mndru mdzima, ngapvadjo dja kume. Bayi wa kume na mwedja kudeza ndo amba, udjo paka mdje, amba pvanu ngapvo ndziniwe, na mdje. Yani ebo nge tsilwani mndru mdzima, na mdje pia. Ana pesa iyo. Na pvanu uno ngapvo ndrongo zindji. Yapvo mwola hapva, ntsunde kano kadorumia, sha pvala wana ndrongo dja wala pia, pvala ngone wani kamera. Kamera ila yo kaba. Yani, juste le pvala ta, mwado uranzi, mwandani, mwabidi, mwala mlende. Sha la uza ufanye mbalongo, unola wandru za akili, ila ukaiwaza, la uza ufanye mbalongo si. Ivyo swana mna kosa. Hata ntsi ila washilia ngedjo ngezila pia za registre wangi zubana. Sha mba ndondo ngo mkunga ilembele, emba bila wa yantsi yao. Al-ilmu indallah, na musa. Undi, musa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Swala haka katsina na inu. Mndru, yani, amini, yani, kama pesa ya homdi. Ina mtole. Ula mdi tsisi yapvo, tsi utowa, tsi unika mndru, na mwona ya taabihao, hautarajia ka ula mndru ye Muislamu. Baada sa tsimnika, ula mndru hanonesa alama ka yetsi Islamu ye Katoliki. Na mi tsikandza nifanye ijtihad, abu yo mghalibiri ya sha tsi suala ya mndru adja, na mi tsikandza nifanye ijtihad, haula mndru yadi amini pvako nifanye na ijtihad yontsi pia, halafu tsitsi urane ya atwaliyo, wala mndru tsimnika, humnika hangu, kamina kaula Islamu, halafu nata tsimnika tsimbadingwa, na ndapva msiri djuba mo, halafu no nisikayo Katoliki, halafu tindja no mushkili huo, Allahu a'lam. No, fundi, jawabu, insha Allah taala. Ya hakika, sadaka wa itoe sahihi. Ezi ndrwadji, innamal ghaibu lillah, ezi ghaibu Mwenyezi Mungu, sina kwa sasa, kwa nini? Ayo nde dadi ke mtume wiyo, wiyo, wiyo. Yaoka mimi, samwantse sadaka zitoa za matumo, bala usweni kamzinifu, ona nde mndru mzinifu mhuma unu mdjini. Enda tsatse nani, amba ula mwidzi, wala umnika. Azi ula balata, mbali muradi tsika utoa lillahi taala. Apvo nge kweli, E fikira iyo ngamwengo mwono, hata mimi wami ntsuwarambua, mimi ntsuwarambua. Ani ntsuwarambua walo Islamu na tso Islamu. Wendje wasomwa lugha, wanikwa na wana makarito, walingo zuma man amila swalihan, ema, bata nini ndjilo bwani. Halafu, mdru katsushindwa wambia tabuni. Yo ndo wambia, ndo kaya, amini Mungu, subhanahu wa ta'ala, sisi ndio maana kwa badilo swafi. Amini Mungu djeli wamini, yawe mana ndo mwara na buko, wofanya ndjema, senge, wofanya ndjema, kuza ndo kamwara. Izo ndo wambia wa, ndo kaya, amini Mungu kazila, sezo wasu. Sezo wasu Mungu. Eka wewe ngawe na mapesa. Ngodjoka udauza ufanye ndrongo zindrwadji, utowe eli lawe, utsiparo tsaila bwari. Mana we tsaila bwari, yapvo kudjamini zo wafanya. Kudjamini nizo nahamba. Na sisi hama ndo wandru sha kudjamini yazamba, Mtrume waye, sallallahu alaihi wasallam. Yapvo apva ngaridjiyao tsena iye hanyu yontsi pia, na hatru ya muna. Apvo, sha mtimiziyo randzi. Mtoto sisi sha mtimiziyo. Sisi leo ngasina zipimo. Sasa ndio 7 euros. Zakatul fitr. Hata ndo ka uone namna wendeza, mana ngodjuwa ye dunia ili akao wana baadhi ya mirungo. Sha pvo nikwe mndru umnika 20 euros. Umnika 40 euros. Yapvo lazima mwambie mndru. Kawani haja. Ngudjo mwambia ki lugha faswaha. E lugha faswaha ndayi. Zinde zake zahangu, e haki yaho ngiyo pvanu. Lazima adi na zantiye. Sabu ngonelewa. Sha usende mzweza 20 euros, na mwe ya hayi, 7 euros, hadjozo ya ila. Selo wale kweza. Amani ya funde ndi ya jiliyo. Idhan leo, yo maswala. لا يجوز تأخير البيان. تأخير البيان. Ngojo تأخير البيان ikoka. Lwenda mahala mathalan, wandru waswali, baada ya wandru waswali watimizi, wake mndru pvala fasihi, yambe kanga mndru au pvanu maswali yapvo, e madjamvi yao yebwa, hawe madji yao yebwa, hawe madji yao yakana mvino, nukula kauzidjuwa. تأخير البيان seswaliwa. Eka ulu swaye swali la kerejeziwa, eka ulu, mana seswaliwa. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا. Zipvi. Wakati zote, libazi ngwadji, shekh Saila, لا يجوز تأخير البيان. لا يجوز تأخير البيان. Voilà. Tsikana suala na swaha tsena, mana. Yana zidi pia. Tsikana wakati fulani, se darasa pvanu. Tsikoza mami hadise mana waka mna bri bali ho dingoni. Eka ndja niwaza. Au kandja ishiya nayi. Waka mna bri ya mwenye runga mani yo, tsikandza ni oneseka. Wakati karidja pvanu, mama na zinu, usiku wa djumwa, mwezi wa Ramadhwani, na ushiliya tafsiri Qur'ani, yo ndeka mndru kufanya ndrongo za tulazimu. Ndrongo mani yo litahadhari sontsi piya pvapvanu, wakati rakantsi pvali mtengo djitukufu hadisi, na mwezi mtukufu, na mahala matukufu, yaliyo na kaza, esheleze kwezi mara. Barakallahu fikum. Zo, so suala. Ewanu wodjeni, wa Usilamu, ulo Komori unu. Unu wali sandi, ukaya, ekale wo Maka. Awandru wazalwa mtrume yadjazalwa. Wale wazuya ukafiri. Baada mtrume hadja ya Usilamu, ngapvo wasilimu, wazusilimu. Komori hatru katsina tarikhi rambi ukanga wandru wapoloka makafiri. Idhan, unu udjeni wa Usilamu ulo kula unu wali sandi. Nongo isho mndru kuto aya Kurani no mswafuni, nona mashema djana manizai, mndru ni badalu. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس من عمل الشيطان. Mndru isho, ha? Mndru rivumbuwa, mndru ratake. أكرمكم الله، سماحة الإمام. Komori, nele Kurani yamba fahamu wasoma. Ezi mpaka ndjibu, nende mda ulize. Amdjibu djinu, Haina wanu watsuhurumia izo Mungu yahamba, euwafishe miyo, ne matso, ne mashishiyo, wakakwaishia, wakakwaona aibu, au utsovu wa ndrongoo zingine. Eka amba ugeni, ritsikubali kana mile kalima ilo, mana ndizo wahamba, ke ugeni mbona unu, riwono watukufu watru, wa emasiwa yala, enamna waka marani, enamna wakana iman, enamna wakana ikhlas. Wo wandru raona, kateshe ya dawo, sha wo wandru raona. Sha ngale ihtiyat, ya mbulawa shakani mfano, na Ngazidja ka Ngazidja, na Maore ka fanele, au Mwali au Maore, au Mndzuwani, sema na mbo Ngazidja na una mwone mfano. Wakati wa tabu wa madji, kweli mndru atsubutu ya sombwani, arenge milidjo yadjaze madji, yafunihe ndro, yarawa yata, yadjo mdjini, heni saa ya mbosa, yani, ili pvatsi nge tone pvala lidjo mdjinilia, eswala hayo, au udhu wa. Leo mahodari wadja, wadja zipvulila pia Ngazidja. Ayi, sudafili ya bure. Idja tandjia harumwa ndzaya. Leo mndru mshe ngu, hata yeye nge mziro, amba twa ulatsi, baba na kaka tule roho, safuru wala, amba tumile. Owana zema za baba. Owana sumedi wa za baba. Idhan, haina maana kwezi. Samahat al-Imam, ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haralilwa. No ralilwa Mungu kwele dushinda rware Mungu. Sha, malanga wa Qur'an kwezi makado mbili hu, harumwa Qur'an. Ya Rabu tunge tsingo wa uweze no Mungu. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Eka uretene, eka utrendeze mafulu. Odumwe fanya. Apvo ndo dzaha. Etafsiri ya ndani, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waro mndru, ndo wa mndru wawo. Tafsiri ya ehe nyindwadje, kaunde somera kwe nyindwadje, Mungu ye uwo wadjuwao. Angalia tukutu. Tafsiri ya ndani, uwaro Mungu ndo wa mndru wawo. Tafsiri ya pvili, Mnyezi Mungu ye uwo wa mndru wawo. Ukamwambia ya Mungu ndo, inga wamba utomba ya Mungu ya Mungu so lindika. Bado Mungu kokoso Mungu. والعياذ بالله. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Idhan eka wanu, ulama wa Islam. Ezika mwa maskini, la ilaha illallah. Ezi muna reva. Muna reva. Mana pvanu, izo ramba wapvi ya kwezi Samahat al-Imam, izo ndo amba mauda osha. Mame kani hatari ya jabara. Nge tsamba na mnishili ya hukumu tsenu, ni namze ya ufaume, au ya imaraya. Kambe no ndiza, nyingi mtrende ya mwifasihi. Ha? Na bo mdja mwinishilia. Shenge zidjadjizo, nyinyi mdjo mtrendeya, kanga mzidjuwa wanani. Angalia ndza ayo. Ayi. Emtwenzi ya mdji mdje mnuzise, sha zinu ngamzidjuwa wanani. Mimi maesha yangu tsi esi za ma ndrongoo dje zinu, nyinyi niuzishia wakati. Idhan, hata ila ghira, mana hata leo maskini, wanazioni, ya bizo mbadjao. Mana nga unashona kamwe masomo maswani ula. Unique. Kweli mbeso mna brief, fundi jengani. Kama sina izo ndio wala tayo msteya, bana, tena, fundi zeta mza kufanya. Ya. Kanyaka watakiwa, mana kanyaka no wa. Kanyaka no wa, wontsi petu watake pia. Zina mza, zina nini. Awe kanena mapolisi na ula mwisho. Ashindi. Halafu, ndjaka zana sha, ndjaka zana mataji, mana kanyaka na sinzo. She ajabu. Yani, nyi nami, ndo kabala heni mndru wangu, bala nge na mwandzao, ngwamio bala ngala prize. Ne mfandza la piziwa nge na pato ya hundao, ya mali, au ya mwananya, au ya nduhuze, au. Rikana mna mwana wala mnika mbahazi, rikana mna mwana wala mnike bursi, rikana mna mwana. Yesu mpaka nge raisi, waziri, sekreteri, jande, ulele mgezo ula, pvanu ndo udjiro, pvanu mnyazo pvanu se mkusafu. Sha ula, hata mabuhu ne ziroboto zila, tuza ula mbali. Haina ujo fanya wala mtu shinda fanya zinu ngo. Amnge, zo dua hamba kwezi, au djibu le swala ilo ndo kaya, imani kayitsi. Neka imani kayitsi, nana nungu kanzo fanya. Nana bali zambawe. Makata mukaro. Wanu waenshi eyo, ngwambo Mungu, ngwadjaaliye, itsivuwe mno, heze twabiya mbi, za haulwa zilio Maka, ne bwana uwo, ikawa amba nde uloneze amri za mbaba hende sawa. Wende akaupermete, wende wendesha magari wanashe, wende akaupermete, asinye dossier kana uke madéputé na maministre, wanashe na wanaume, wende akaupermete, visa ndzima nge uzungusa ula pia, haina ndrongoo mbili ambazo ntsi pia nazifanywa. Wanu wazungu wakaumtsabusa, wadja wamfanya mnaje, hata wantru ndeka mdjuwa. Mana itsongo wandru kwadja hedji, itsongo, wala pia ndaho, wala pia ndaho. Eni, mana fête ngedja fanya Rome, yao ngedja kwa lazima ne Islamu wa waswali. Yendi. Yendi. Anuka. Wafuzu na ila se, wafanya mnaje, ika wanine neze ibada za. Ibada washinda nesu. Ibada sidi. Kana ba mtu kasula, kasula. Nge Mwenyezi Mungu ndo nike taufiki. Sheikh Tamani ya samahat al-imam. Nezoka ma sami'na bihadha fil awwalin, na zinka tuparuishia no watene, waka wema, watukufu. Na inu ngerejea ndike Mtrume, alayhi salatu wassalam, amba la yamuranna rajula bi qabri rajuli, fayamutu ya laitani makana. Mndru uno ndo upvira harumwa kaburi la Mungu, yambe masikini nge pvale yakafa nda amitsi dziwo pvanu, pvala pvatsi ndo sterehe. وبارك الله فيكم. Naam, le suala lao ngalizungulao hapo, yeye kwanza. Ewa, assalamu alaikum. Mna masuala mayili nandzo niyauzise. Le suala la handani, ngamina mwana hangu tsimhuliya tike ya mwezi. Halafu ye mwana haroha hunu mdjini. Inga mdjo djuwa nrumiye tike iyo mimi mbaba hahe, au ikatsi rumiya na mihari mwa nyumba. Namtimize la sa ila djo, ya mdja kwezi. Le suala la saya, ngali mkomioni nyi mafundi, au kanga bo nyi mlo pvanu mrisomao, ngapvo walo harumwa ze réseaux sociaux, wasomao e dunia. Halafu, e mafundi wao, ngwaona taratibu uka wengi ba tsidjo djo pviro harumwa uzi, ba tsidjo lo se kwambe. Hauka yangu isho fundi, hende haba batsa bala ngu, bala ngena darasa ngu babatso bala henda tsamba ngu ya shikomori, yakayi ka upvirafu hale, umwishabeli wa Komori na ushi. Ebala ushi tsile ila iko nukana yula mbakana ngapvo kwa ushi, ngisi wa Komori pia si ushi. Zinu ngwezo ngazintabisha, nyi mafundi kamdja zirongowa. Sha mi ngazintabisha, ule mwana kandza nzirongowa kanyile mwadjo warongozo wala kabala, eheli mwamba oyila, bala ngetsuko ukomie Komori kamili. Uka mkomori na ushi. Abo hata mwendo hata washa mpaka wasi hapa ni, ayi wende hadjurada abo. Sila suku tilabe. Sha zinu ngaze kwa eri komiao. Zinu ngwezo, umono hama anyile mdjo, mdjo sha kwezi. Ayi, Ahmed. Angana zaidi kina rabisa zaidi ke, zaidi ke haramu. Ushahidi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hamba ka البر ما اطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Ndjema ndazile ikao, wotulile roho eka ngozilendo. Na mbi ndazile ikao, wetsoka na harara. Wewe, kama wene tike ya mwanao, ngadjoka wo mujrimu, wewe coupable. Mwandzile foto zila hao, mbili ze nanga zila, rumia, otsi ndizo djoka rumia wewe. Ndaru, ndo djoka inda haki ya haina mndru akene ya mwanadamu. Ama kuna udjo fanya mwakini, abo hata ikekeni. Wele ne mwana wazaya. Ngarandzo mapesa hao, ne yahe mwana wazaya. Abo yese la ubo. Ndeza walo harumwa Facebook. Alors, moi, Facebook, tsidjo na mdida tokoshe. Ane hakika lo tsi swala la dini. Hata. Hata wendji ngwatru wanu wa Usilamu. Nge mkomora undoni baye ntsi ya dio Facebook. Nizo amba o kartsi radhi hata. Na hule ni mndru yeye mnashioni, udjuo, hanu wanu pia. Wodjo hundra wala wamshangiriya ukaendelea, wao wandru ikao kwadja paro zwali labda lazima maamelo miraru. Na labda apva ili wakena nvuu, hata ukofu. Na baadhwi yahao. Mpaka mnanti ya paro mja maka. Iyo wanafunzi mi udjifanye sha mimi tsidjandza benda namna fulani, etsu heshi itsu namna fulani. Zingenda. Najua kaunambia. Sababu djumpara, djantwalize. Rione, pvanu mndru djo kanendwa kakadjishirumia. Rione, kamdru shina omtwala wo mndru shina mpara. Oui. Mana toenye madji mndru djo kanilo. Sha kakadjuzina. Yawo mimi ntwalizi wa randzi. Niundeze ngu izo. Ezo ndo mwambia vumwe ni vumwe. Hula, tsindiho na djo twaliziwa hata nende. Mana hula, inasibisha niho. Tsina udjinasibisha kama mndru Islamu. Wala tsi mleka mwa mumbalugo ya maana hata. Sha ntsudje ko wenyi wadjuwao, eno adhabu djeka wakabili msakia. Pvanu ngudjo mwesheleza, mweshelezi ze wao. Nuka pvanu hande, ze ndrongoo mndru yadjo zamba ndrabo. Zikanya ngumbavi maishe madhambi ngodjo remwa, ya zikanya ngumbavi. Sha pvanu zo ndziro. Pvanu pvaze ndrabo djo amba, ngazendo Komori, ngazendo Bushini, ngazendo Kenya, Tanzania, Uganda, Malawi, Botswana, zidjezende Canada, zidjezende Marekani, zidjezende Japan. Na pvala pvahe, kwelazi, undaba, ya dia zipvehe mahala undrwadi tsena. Yapvo ndrabo mutsu enda no huwata. Djeni kwenga unu ndjema, babu zilengo. Apvo sera ndo kawono. Mungu naripveze ndjema zo pvehe, kamwe pvehe. Yarihifadhwi, insha Allah taala. Tulile mbali. Rafi, matozi. Salamu alaikum. Maombi, amjibu swala dzima basi, mkera. Dzima basi, mshia nikoze. Na samahani. Salamu alaikum. Ha? Suala nizisao, sha muziso uhusu ye darasa ya kasoma. Hauka ustadh, haonesa ukaya ololo utumwa ifarasi. Ifarasi pvo yendao, eka nguswali na hadhari ye sijida, au ye rukuu, hauka eka ha rukuu, ha nyama, itsike shile nyama hashirende Mwenyezi Mungu. Itsike pvala shibadisho ya sijidi yao. Yo ndele suala natsuelewa ndrondrondro. Apvenge eka mndru kadjelewa kami wo hufunga iswala, tsifungu ha Mwenyezi Mungu. Sha mo djuma ifarasi ngendao, ngamswali. Djeli mwaronesa wakati ya Mtrume swalawatullahi alayhi wasalamu, wandru wakado wana, na wandru weswali. Apvo ngapvo wakadjuma farasi, ngapvo wakaenda he mindru, ngapvo wakahima he mindru. Apvenge yapvo, ngede suala nakandza niliwe, ndrondrondro kanza. Yakuvonoka, rafi ndio tsanganyo. Djana fundi Alema Zakaria haka uzisa suala lahe musafiri. Djo hila tibulu. Shanga mwa ndjezo. E swala ya musafiri ya isao. Raha yedja roha, sha ndo watsohiza usiku ya bamba kandja mwitre. Raha yedja roha, mda wa ndo ha msafara. Sha ya harumwa hudjesa tsena, Pvanu ngapvo wandru watsikandza warudi waeleze. Pvanu zo mze pvanu yauzisa, yauzisa na rutsena wambia wandru kana أنت ومالك لأبيك. Ya wapvo warenga ye ticket yahe mwana haho, yo mali yahe mwana haho. Zo ngapvo wandru hunu wambia wandru, waeleza wandru yo wazele wao he hali. Marahaba. Kwezi, Alhaji Ali, eh? Moja, eh? Kwezi. Wala, tsena kazana na zize farasi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yamba katsi haki Muislamu okadjumwa inyama ya sujudiyo urwa bingu wa Suleimani. Okatsina uvira. Ana mai mamadu wa fungwa don, au basi, basi, obura. Yo ni paro al-ahkamul qat'iyya. Shila inyama. Amba zila na kaudunga, kambenge, ake mungu wao, na zila ndo kana tukoburiza, tuitsona injini. Yaani, hautsaize ndrongo zivungu, eswafi mrasi ndo zila uza. Namuelewa? Reka ngapvo nkodo, reka kapvatsi nkodo. Ewa, ikale ndo dja mwe nkodo, djeli kuhusuwa mbapvi upande wa nkodo. Wazila ndo walo nkodo. Wala sina kwa dingo basi, waishe nyama. No, no, no. Wala to wendo he mingo wasoji mwa farasi, yo ushiria tu cheka nyama ya rinite. Wala mdudu wa mwa nkodo. Ha? Kafenda osijidani, katsimbe mdu fi, wakamba subhana rabbiyal a'la, subhana, sina nguzo ulwana iswafi. Kwa mdu kusomdawa ni wene mwangamize. Wala yo ushiria, wa, subhana rabbiyal a'la, subhana. Yamwe kaja, yamwe ngono ontsi, ngono balali, ngono udjo tsena. Lelo wana pesa. Welewa bao? Basi yabwa ba, ndiyo namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam. No, ngeno na sijida ni asodo kulwawa. Alafu, alanga umna nyama tu, ya ula, siza Kiswahili, umekuwa, mna nyama huo, yuko mzironi. Alafu ikaona mndru mwenye atawe, epa bweha, amekuwa bweha, bweha Kiswahili, andika wewe wao nga marako para bweha. Mana bweha Kiswahili, umna nyama tu, awena maviwa ama nkumba vi. Ikaona mndru ya mndao, ya msisi kuma vihoni. Ya ufikiri wala kwa so kuona na no. Na wazi. Alafu ni mndru, ni uko umla yeso mla kwa dingo dungu. Yemla bene helina. Alafu, umfano kwa dore. Amgia, insha Allah Taala, ndiyo ile swala lilo. Amfikiri, tayari sawa elewa ile swala lao, na indini, kaukana ake ulizisa, atafu, ata, liuneni ushi, no. Abanga ndio amele swala la ye, swala msafi. أنت ومالك لأبيك. Rawera mbabao, yani, wewe ni mali yao, sasa mbabao. Oui, ino hadithi ya Mtume hadja, ya mwana. Ikao mbaba kamula shiunga, hadi ashilenge tsena, hadi. Renda shitaka Mtume. Juzi, kisa hiyo mimi na kardani bano. Ya Umayya bin Abi Salt. ولدتك مولودا وأنتك يافعا تهول بالمعاصي إليك وتنهل إذا ليلة نادتك بالصبح لم أبت لبلواك إلا ساهرا أتململ. تخاف الردى نفسي عليك وإنها لتعلم أن الموت وقت مؤجل. فلما بلغت السن والغاية التي إليها ما كنت فيه أؤمل، جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل. Umayya bin Abi Salt. Sha woyi, baada Mtume amuzisa sallallahu alaihi wasallam, amba nambiye zanu wazi mdeza, amba nde mwana wangu. Namdela, namza, namba hindru. Eshunga narenga, namwantsi za ihuwa. Asubuta djana shitaka usoni mwa Mungu. Nakule ha. Sha narentsi yo piya ba, sha naranga losi wakana mbaba, hata ashinde. Na Mtume za kamwambiya, amwambiye, ndende akaudenga, shakene wali yazamba. Ndende akaudenga, rohoni. Sha, rapidement, wenda mwene swali. أنت ومالك لأبيك. Na wewe ni mali yao, wewe baba. Hauna wandru walo dziro sisi harumwa les organes. Les organes. Ikao le suala lilo tsi lihara harumwa Facebook. Ngapvo ndrongoo zidjo ena mbapvi se nono. Ranga wanazenu wendji. Embapvi wendji harumwa zama zinu. Walo wa Mdege, mana mi Mdege ya, Mdege ya Kambu, Mohamed El Mukhtar Al Amin, Mohamed El Amin Al Mukhtar, Al Jekani, Al Shinkiti, hodari kabisa. Ndezo ngasoma elimu, hapana baba. Eka wa mweli akasoma ajabu. Baba ya mama kama mwendo wa unzu wanza, ika lazima wewe udosoma. Amba nge mndru enda, enda unona fundi, amba pvanu, amba inu aparo adi pate djone. Amba halafu eza sa, amba ngudjo usome mawu. Amba ibada alifu kapvana alifu mbili na ye mbili, amba mbaka nono. Alifu ila mtima inu. Basi, kakana de ula shonise. Oredja so na mndru mahala mfasiri Qur'an. Anga wandru kwa Mwenyezi Mungu haida wani. Kasi ngala so wakati. Amba na ndo ni mamba wale nge soma, wale usoma ni madjini. Ngenda usoma ni djini yo bako. Wale kena dzina, ni djini. Wewe wakati ndoki, na mwesheleo mimi. Tafsiri ya ndiparo ka Nairobi. Halafu nga wandru wadjana mbaka pvanu wa mwana unu ndingo soma maulida. Na apvo ye uwadjiri watoto wanawashe, wado some maulida ya madjini. Ase mbele ngeri kazi bana ndeni. Asi. Na wandru djikaza shaifu lombo. Basi kweli, bondo udja mndru wala ngusumele djina la Abdul Basit na mwana. Ema ni mndru na ba ikani. So mndru ufanye zendezi. Kama si enda bana. Wenda tamfukari kama zezi ndaso. Mana ule nga ule mazifanya chawa. Wona kabala, si atoka. Wanu shetwani ndo imba djila Mungu adumia. Sama ngato na ba ikani kwenda una. Watoto wanawashe wakosoma. Hama mi nshawe, hama nshawe, sema ngono. Hamba yo kwa sababu kashe silingi chaka ndo. Ene somoni, mndo shetwani. Alhamdulillah. Umahala ni para kidira, umnamdamu yo para kidira. Ata kwa mwana nyasi, sido kana sinema, wale wakati ya mwisho masiku. Mwana nyaka yi. Inu mwana nyaka wa Abdallah kwa pa Sudan. Abuja wona baadhi ya nunguko nunjo kuna mwana ubali. Kero tsoka mndru usomani djini, mndru djo usomani djini, eka kweli, umwazimu indru wazo kana shazi ya he djini. Kado nifanya djao, do nifanya djao, mambo do nikadja. Sha mndru lo mutlaka, ngudjendo, nguredjei. Umadala kama madala. Na wakati, ngazo dole, ngazo kore fanya namna. Sha pvala ka wandru wanipara yo ni mwana banga simama. Samahani, maudu wandru mnikani wakati mwindji. Sha mdjibu swala la hanu. Amushilo la, fikiri le swala la watidi. La yeni ni khilafu baina al-ulama. Na msafara ndo kamna ransi ya ardhi nguro wa windi. Inu ya oro wa zinzi bi mwana zinu warenga. Kawandwa roho mala wanu. Nane masafa yo kawandwa sawa ransi majumba ya uda waliyo. Mwelewa? Ike ama ngoma mfuna na fulani. Wao, yone maimamu heli wambao heli. Wa Abu Hanifa, wa Malik, Imam Ahmad, Imam. Takriban wo wane, washiyane namna hiyo, na namna iliyo nde namna hiyo. Kawale wo harumwa ze fikra hizo, na wanasema, mimi mwanzo mwanzo kwa wadume maimamu. Basi ke hiyo ya heli ni fatwa, ya kendo la kitabu ni kwa mse wando wanara. Sha mimi, yana kaza dungu, ndo kaya. Wandru wala wakena fika, ya uka mwana msafara, waroha, kilomètre zila, ama ndeli milo 42, ula ni dungu ya 91, 91, khilafu zao, za kaukani. Edungu ya ndaime ya mtume, edungu ya Shafi, edungu ya Abu Hanifa, edungu ya, apvweza kwendo ka, zipimo, zipimo, nduna wadunge zipimo, bawa ba, ndungu lodunga, wantu. Ula hatu apvano masikani mathalani. Mndru ndo amba miridjo mili, miridjo mili, mndru ndo tawaza, miridjo mili, yo ndo ka pishi, au ikamudi. Sheta bwe ula atwindi, e miridjo ila ngela wanona minazi. Ni minazi ila ngawe inona ndronga, ngawe inona ndrui. Alafu kufunga she vimo kwa. Hunu ngo hezo, hunu sisi. Hunu ngo hezo. Sisi ngarina wengi. Ah, tsi wasa. Watoto Ngazidja ngwapvo wenda, nguna wasulishi. Sha, wakati ko wasuli apvo mndru mshangayo, kantsi djesi kaza zipimo pvanu, ikao kazinayo. Sha, ilo hakika, ndo ka ila ijtihadi, yoka mpaka mlawo mdjini mwenye. Wala wanazioni wakaufanya. No wanazioni wakaifanya, wakaufanya ikimba itsiso mbapvi, ngesa na ngunguzi. Ngatsiso mbapvi no Komori, akantsi nde mana mdetero hale, hano chai ndjema, ohaye, na zipvandre za nyama, ohaye, wala mndru ndo kausafiri wo djioni, sha uka pvela subuhi. Ndo pvweze bo. Sina mtulaji. Sina mtulaji. Alors, zinu wezo zontsi pia, mwanadamu yakozifanya. Waro hazi ni kujaba. Ingia pvayeni mwaka handza, kanilo bako hazi ni iko. Au bana na chidamu, tureje henu ndia. Sha uno kangu. Halafu, yo ndo pvanu pvaliya ye masafa yawo yembi. Idhani kauli yoka, eko ni mndru ndo ufungua, raija roha, masala ika mukhtalafu fi, wandru wafurana, amwona. Mimi ara kullu sawa. Ya mzozi, pia mzono hindi. Sheshi nsikitisha ona shinu. Ama ne baadhwi ya wanashe wananyasi yali, wanasubuti kweli wahale meza. Meza, ha? Yauka wasuli ndo funga, ngena kentsi leo ndahoni. Halafu nge ko fitna, baishe jirani wao jita, hadja mundru pvala ngo ulo. Ha? Umweleze ruhusa, kapvangona ruhusa tsaila, ne ruhusa yatsi ruhusa, e ruhusa ko mpaka umundru engu ndo unese mbe zangu. Ha? Mana ko zambe ka ngawedja, ngawedja, ngawedja. Iyo pia mndru tsi dini yao. Izo ngo mwambio rene. Na hali mwanza wa, amuradi elimu wadoti misika elimu nyandzo adabu mbazi. Nyandzo mndru ibamu mbazi. Nyandzo mndru ke mharamba. Mada wadi ngo safiri ameze metro ne. Sima ko mzia mbili nyangu. Mtume amba ngo ndo swali nge uke pale. Yamba mtume Uislamu. Hata wazo mbali. Ulivezi na swala, wazo swali. Mtume sena amba ka wenda hula, utudo swala hula, nge urowa. Sungwa pvanu pvatsi mambo mine. Ili pvanu kana mina, kana mujira malote lijani. Saka mpano pvanu, sema nguswali. Wala pvanu wapvira bwana, zila zo nyaweni. Ambe mswali pvanu, sema uswali ko djoni, washe. Ngarura. Mwenyezi Mungu kudjolifanya. Ezo rakana ila simu, esha basha ima imamu, mimi nde na watowe hukumu. Yarani djanomewa. Mimi nde na wanika hukumu. Kana rumia hadithi ya Abdullah ibn Abbas. She ntsu yo mana nenda nuwe manifestation, neka uzungusa ula vyo poru ula nani, rikana sana ne zo zungula djao. Yani, la usidi ko. Omzoma na ringe ya zone, la usidi zitsanganye. Ndi. Wana zone hao wadjo ndo kwa zibuya, ma. Sawa dja mdzima kwa urabu ambabe. Adja mazi mko. جمع النبي في المدينة المنورة من غير مطر ولا مرض. Mtume haparo tsanganya swala mbili. Kapvadjanya mvua, wala kapvadjaka uwade. Halafu ya uziswa Mtume, Ibn Abbas hamba ka ليخفف عن أمته. Akandza oneso umma, na ukanga upvanu pvanu watuko. Yema ne ntsu yona teru useyeni, ne ntsu shirati, yakahandza, hijabu itolwa, ngamwishiliya hadisi. Ngamwishiliya hadisi ya hijabu. Ana mana kani. Kwanza na upolisi anambia, ambali ono wende mwangu kwenye rafale si tufanye sema, no, no. Na mwenye ame mwangu toujours. Ama ukana manifestation sema we. Emana, ende sona kaone secret ya baba. Mana ka watu kwa, no, sema hiyo, no, no, no. Na wala ka uma journaliste wa wangalia we matso, uko umwe matso zaidi wa paro préfecture pia famille. Nyumbu wa mndru na nini azinyama kamsura kuwa. Watu wa siya wala pia wape. Basi, umuhimu, sha wala polisi na maka, rifikiri wende mwangu ngo tukubali, sema mi mwangu toujours. Embona wako wanu nga walende, sema ile ka lazima. Ana tabaisha mdana bunduki ka lazima. Mitsilo pa hijabu, maneno no nao. Shayi, na Mungu hayanzi, hakaikana wanu. Ala pato kalibalu, izo Mungu yanzi, hanga wano matowe. Shayi, kwa suche, sema mi, na wano zana wangu kwa notia. She aji bolo. Sisi Maislamu, sisi Maislamu. Eka hukumu itolwa rikubali ya kusema kafiri. Eka hukumu ngiyo yapvo, ketsu rendwa ya masala mali ya madhambi. Eka hukumu itolwa, awasi. Voilà. Bon, je comprends. Wakati wa bwana Sula Masuhaib. Yaka yantswa imamu, ngamwishiliya hawo. Suhaib. Wewe, wakana para kantswa ni paswa, kaende mwa Islamu pia, una Suhaib. Ila kabla kaunike mwana mbaba ya una Stalingrad. Stalingrad. Hapana, atufumoja. Na mbaba ya ni ambassadeur wa Saudi. Awa wana swali ba mtosha wa duma, mpaka swala ijao. Mpaka swala ijao tu lazima. Sallu ala nabi. Eka mwale ya na mwata mawa. Insha Allah taala. Ndizo apvo pia. Ndizo apvo pia, pia, pia. Eka mwale ya na mwata mawa, insha Allah. Barakallahu fikum. Wa ajzala thawabakum, insha Allah taala. Na tunasome darsa. Rimnikeni inswafi, insha Allah taala. Muzise mbapvi pvanu masuala mendji eka mwa. Na mbisenye mauri iyo, mndru na kaunitabisha, tsitabisha mauri. Mana ngeze nanga zami. Nge. Yo, samedi waze mna kaunitabisha telefoni ba. Inshallah. وترك كل زلة وغفلة وشهوة، أما مع الذنوب وكسب كل عيوب وفعل كل شهوة من موجبات القسوة، فتكسف القلوب ويحجب المطلوب من كل نور باهر يظهر في سرائر، ويأتيك اللعين بكل ما يشين من بدع قبيحة تهوها تظنها صحيحة، وهي من الشيطان يغر للإنسان. إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي، نراعي للخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا. المصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طيش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزقني كل حلالا دائما وأغننا تقيا علما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكرم برضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا. بالكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء. وعلى الصحب والسلام. الفاتحة. إن الله يقضي الخير ويحسن لنا بالخير، اجعلنا من أهل الخير ويبارك لنا ولكم في الأهل والمال والأولاد، ويشف مرضانا جميع مرضى المسلمين وأقضي حوائج السائلين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم رضنا بقضائك وعافنا ببلائك، وارزقنا شكر نعمائك، اجعل اللهم رغبتنا فيما لديك، وراحتنا عند لقائك. صلى الله عليه وسلم.